This is Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hum, bo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushi hom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Komfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Un felis merdia na henter e pueblo di Aruba, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos kier informa bo, nos kier entretene bo y nos kier laga bo sa ki tur ta pasando riba nos isla. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come meti e restaurantnan cla pa abo pasa busca bo cuminda of bin come cerca nos tambe si bo ta desea. Red Fish ta un di e restaurantnan ku nos tin pa bo awe ku su piská sabroso, fresko i e ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Orange Plaza einan e ta keda i nos ta invitá bo pa bo bai sinti un rato saboriá bo kuminda aya na Red Fish. Nan ta habrí kaba te ku anochi dies or. Bo kalkó krioyo, bo ta haya tambe bo mochi di piská, bo filet di piská, tur ta warda bo. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Aroneis ta keda den Lifeng. Djesun sinkuenta bo ta haya bo kuminda kaba, saka bo dilanti, pone den un baki pa bo bai kuné i sabori'é sea na trabou, na kas òf den outo. Wendy's tin su salada, su baked potato y su galiña hasá. Wendy's ta keda tur caminda rond Aruba, Tanki Leendert, Palm Beach, Eddy Smith Boulevard, Santa Cruz, Curacabai, Santa Cruz, si tur caminda nan ta ey. Esey ta Wendy's, salada, baked potato y galiña hasá. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Pasa na Kowloon, busca bo fried rice sabroso. Tambe bo ta busca bo steak a la parrilla, bo chicken a la parrilla, calco a la parrilla. Bin come den nos dining room of yama 582 49 50, pidi bo cuminda, bo cut small sabroso, hopi gusta. E binti trinta cu mi kia bo purba cualkier momento, bo ta pidié cu un bowl di fried rice y lag'é sali cu batata. Esey ta Kowloon Restaurant, e restaurant chines, esun mas popular, esun mas dushi. The Grand Fish Seafood Restaurant, esaki ta riba Sasaki y e ta keda na Coral Plaza. Nan tin bo pisca sabroso, nan tin special awor aki no, nan tin nan special ta warda bo, special masha dushi mes, y ta diferente tip, diferente cuminda, anto abo ta escoge un di e cumindanan aki pa bo saborea awor merdia como special, te cu tres or. The Grand Fish, Coral Plaza, dos ochenta diesinco diesinco, bo por yama pidi tambe. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Pasa bishita un di e Subwaynan pa asina bo saborea bo bo wrap, bo salada òf bo sòp ku ta bini den diferente tipo di pan. Diferente tipo di pan anto hòrná den sòp ei mes. Bai bishitá nan un ratu. Saboriá bo sòp. Kafé Marilí, kuminda krioyo, arubiano, nèt pa nòrt di e retòrno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoenweg. Einan bo ta haya bo kuminda sirbí ariba e pir. Bon piská ku su kalkó den oyster sauce i tambe bo ta haya filet di piská, mochi di piská, piská hent'é, tur esei Marina Pirata tin pa bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto awe nan tin e jackpot loto di dia ta 78 mil florin. Loto 5 pa mañan 120 mil florin. Mini Mega Plus 925 mil florin. Awe bo por gana 925 mil florin ku Mini Mega Plus. Abo kumpra di bo, buska di bo, pasobra abo tambe meresé di gana loto. I e Mini Mega Plus ta pa bo awe. 925 mil florin, esei ta jackpot di loto. Di e Mini Mega Plus pa awe djabièrnè. Buska di bo. Kòrda riba e katochi, e Lucky 3, e Big 4, anto hunga bo multi extra riba dje i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana, te ku 5 biaha. Tambe, ku Aruba su loteria, bo por kumpra bo Instacash. Bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka e ganadó, no mester warda sorteo. Marichi Printing, bo por bishitá nan pasobra nan tin tur size, tur kolor di shirt i tambe kantidat ku bo ke i nan ta print loke ku bo ke. Bai bishitá nan Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefòn di Marichi Printing ku ta keda na Gasparito i nan ta warda ariba bo. Marichi Printing ta warda bo. Bai print bo shirt nan. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí for di 7:30 di mainta i nan ta prepará un desayuno sabroso pa bo i tambe un kòfi sabroso Amor Perfecto. Bo por sinta serka nos den nos dining room, nos ta sirbi bo i nos tin un sekshon privá tambe ku bo por tene reunionnan, enkuentronan privá den Eden Garden Coffee House. Un fiesta, un selebrashon, un desayuno den grupo, nos tin e lugá apart spesial pa bosnan. Tambe mèrdia nan tin lunch, bin lunch un ratu na Eden Garden pasobra nan tin e desayuno, e bin e almuerso ta warda bo na Eden Garden. Ho mèrdia, bin, nan tin special. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco i nan ta kla habrí for di 5 or di mardugá te ku 10 or di anochi pa abo bin tene bo kurpa den kondishon, train, hasi cardio, hisa peso, etc. Tur ekipo di ehersisio nan tin pa abo na Hardcore Fitness Center. Bira miembro awe. Shaw Wilson Moore ta habri di 9 or pa 12:30 den siman i den weekend djasabra 9 or pa 4 or. I nan ta warda riba abo pa asina abo por tint bo glas di outo, tint glas di ofisina ta parti di servisio ku nos ta duna. Adultonan mayor ta haya èkstra deskuento i hopi kos mas. Esei ta Sha Wheels and More. 737 39 39 737 3939 ta e number di telefon. Tambe nos tin pa bo e number di telefon 731 8198 traha bo afspraak pa asina nos tint bo glas di outo pa bo. Bingo Aruba, tur djadumingo Aruba ta den un ambiente i gara di bingo. Esaki ta un bingo ku famianan ta hunga den un ambiente familiar. Esaki ta e weganan ku nan tin di Bingo Aruba. Bingo Aruba ta kla pa asina abo tambe gana plaka. Djadumingo awo nan tin Powerball, e Powerball nan tin tambe bolanan di suerte ku ta 10 bola ku nan ta saka 10 bola promé ku e wega di bingo. I si un di e bolanan ei sali ora ku bo gana, awel e ora ei bo ta haya èkstra plaka. P'esei, kumpra bo bingo Aruba pa djadumingu awo na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Citgo Kaya Grandi. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Tapa kòrá, sabori'é, e ta baha bon tur momento. Esei ta Serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Buska di bo den tur supermerkado, bo ta haya Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I Purina ta e kuminda di kachó i di pushi, e dog chow. Esei ta e kuminda. Purina, yen di vitamina y tambe yen di energia pa bo mascota. Lucho Towing ta cla pa yuda bo cu servicio di forklift, truck pa mudamento y tambe bo takelwagen. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita, acredita cu e normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon. 583 14 15 ta e number di telefon. Nos ta hasi testnan di kolesterol, triglicerides, testnan di suku pa prevení diabetes. Tambe nos ta hasi testnan, por ehèmpel, di antigeno prostátiko. Tur esei ta parti di e servisio ku Laboratorio Familiar ta hasi pa abo. Wind Creek Crystal Seaport Casino ta e kasino ku adultonan i turistanan ta bishitá. Bin bishitá nos, gana plaka, hungando wega di jackpot i weganan di mesa. Molen tambe ta ei pa abo. Kòrda bon ku Molen ta habri te ku tres or den siman te ku sinku or, seis or den fin di siman. I na Molen nan tin e truck tambe parti pafó pa bo saboreá bo wrap, saboreá bo basket, bo sandwichnan etc. Food Fit i Birkenstock ta warda riba bo. Food Fit i Birkenstock ta warda riba bo ariba L.G. Smith Boulevard ku un bonita sandalia, bonita slof i nan tin tambe Fin Comfort, nos tin e klásikonan di Birkenstock, nos tin Caprice, sapato pa damas. E ta schuin tegenover di Citgo Boulevard i bin abo pa nos midi bo pia i bende bo e slof i e sandalia perfecto pa bo pia. Backstage Salon ta keda na Dòkter Henriquezstraat, nan number di telefon ta 583 35 11. I bo yega serka nan, nan ta kla pa atendé ku bo manicure i pa bo pedicure. Mesora nos ta yuda bo. Bishitá nos. Aruba tambe, un rato mi kier rekordá bo riba La Moderna, pasobra La Moderna ta e pakus di e pueblo. E ta e pakus di e pueblo i nan tin paña pa henter famia. Bo yega einan, manera awor ke ta bai tin e prom night nan, i e muchanan, e hobennan, e por yega i bisti nan gilet, nan kamisa, nan dashi pa nan bai e prom night. Esei bo ta haye na La Moderna. Paña pa hoben, paña pa adulto, paña pa mucha. La Moderna tine pa bo den Kaya Grandi. Einan e ta situá. Tambe mi kier acorda bo ariba Do It Center, Super Do It Center. Bin cumpra tur material pa instalacion di coriente, kabel, tuberia, stopcontact. Tur esey nos tin pa bo aya na Do It Center. Y Super Do It Center tambe ta warda bo cu materialnan di construccion y ora bon nan tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Sea bo fruta, bo berdura, Bo beleg, bo pan, bo carni, tambe tei, comestibles, yega seca nos aya na Super Do It Center cu tin un supermercado y un parkelot masha grandi mes. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Esey ta un 25. Bo ta sinti bo mes bo so como adulto? Tuma contacto mesora cu un 25 pa bo combersa y nan bisa bo unda tin actividad pa nos grandinan. Wington Home Center, esaki ta e sentro ku tur hende ta bira loko ora nan tende den. Pasobra einanan nan tin masha hopi kos bunita pa bo baño, nan tin full un set kushina kompleto armá ku kashi, nan nan ta prepará bo un bar di quartzstone, marmer òf granit, nan tin pa bo tambe muebles na kantidat. Ku layaway plan si bo ta deseá paga poko poko sin interes adishonal ariba e preis ku bo wak ta esei ta e preis ku tin. Tambe mi kier a bisa bo ku si bo tin un bar i restaurant nos tin tur weya, tur tayó, tur konchi, tur glas pa bo negoshi, pa bo bar i restaurant pero tambe pa bo kas. Bai na Wingtun i kumpra tur loke abo mester. Wak kamanan masha bunita mes ku bo ta haya na Wingtun. Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Cool Squad ta keda na San Nicolas. Awe ta un bon dia komo ultimo dia di mei pa bo bai kumpra bo bo airco nobo. Nan tin e Mei Special ku free delivery. Esei bo ta haye na Cool Squad na San Nicolas na Weg Cerro Preto, 568 95 93 ta e number di telefon di Cool Squad. Auntie Ann tambe ta ei pa bo cu su specialnan y esey ta na Alhambra, Alhambra, cumpra un paki sticks, cumpra un sticks, haya un gratis. No esey so, tambe bo ta cumpra bo pretzel di jalapeño, hotdog, keshi, Cinnamon, pepperoni, bin cumpra bo pretzel aya na Auntie Ann na Alhambra. I kòrda riba e lemonade sabroso ku nan tin pa bo tambe. Candle oil ta e mihó azeta, e bòter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Candle oil ta azeta pa bo motor di outo, motor di boto, tur esei nan tin pa bo i motornan two stroke tambe, azeta two stroke ta parti di e e parti di e candle oil tambe. Bai buska di bo den tur supermerkado, buska candle oil. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Kumpra bo sorteo di diario, kumpra bo Super Four i tambe Super Five ku Bequi Lottery. Ecotec, Ecotec ta warda bo, Ecotec ta warda riba bo, nan tin e bakinan di sushi pa bo, e bakinan di sushi pa bo hasi limpiesa rond di kas, baki grandi, nos tin e bakinan di residencial y nos tin esunnan comercial, un pa bo negoshi, esey te aya cu Ecotec. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, Taco Bell patras di corte na Kini Kini Building, ariba Sasaki y tambe na Noord. Nan ta warda bo pa asina bo saboria bo hard taco, bo soft taco, bo chalupa, tur esei nos tin pa bo na Taco Bell. Saboria bo taco awe, saboria bo Taco Bell saboroso, pasobra nan ta warda ariba abo aya na Taco Bell y cumpra bo combo, tambe ta posibel cumpra bo soft taco, bo quesadilla, Bo flauta tur tei ku Taco Bell, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. Alto Car tambe tei pa bo ku outonan eléktriko, outonan di koriente, outonan di gasolin, outonan diesel, pick-upnan bou, ku ta un lokura total, tur hende ta kumprando e pick-upnan bou, hendenan ta kumprando SUV masha bonita mes ku Alto Car ta bende bo na un bon preis. Pues pasa un rato na Alto Car y test drive e auto y nan ta cera deal mesora pa bo. Dolce Express Dolce Express ta keda na Palm Beach y si bo yega cerca nos bo mes ta traha bo mes un pasta sabroso. 566 35 85 ta e number di telefon di Dolce Express cu ta warda ariba bo. Traha bo Pasta bo mes, e fettuccini, e pene, e linguini, tur tei aya na Dolce Express, 566 35 85, djesonor i mei di mainta nan ta habri, te ku djesonor di anochi. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo ku e piská i ta wikènt di piská, ta fin di siman. Djampou ta kaba tur dia i tur dia ta aya poko djampou nobo i fresko pa bo tambe. Bai buska di bo, nan tin e djampounan. Djampou pretu, djampou hala gel, tur esei kampion tin pa bo, bai awo, bai buska di bo na mochi i na filet. Tantu na mochi i na filet bo ta haya djampou na Kampion Self Service, bo ta haya tambe na Kampion si bo ta desea piská kòrá di plato, piská kòrá di plato, i si bo ke dorau e mahi mahi, nan tin dorau mahi mahi tambe pa asina abo saboriá. Bai Kampion Nan ta warda ariba bo. Kòrda tambe ku nan tin, ademas di seboyo pika temperá, nan tin pandushi fresko fresko, drigidèk, i mainta bo ta bin, bo ta haya bo pastechi, bo krokèt, bo hamburger i bo ham and egg. Tur esei nan tin pa bo. Malta, juice, refresko, iced tea. Asina ta, pasa un ratu na Kampion pa nan yuda bo ku tur loke abo tin mester pa saboriá un bon piská e wikènt aki. Aruba nos tin e crazy dealsnan riba fruta y berdura na Lee Sons Food Market. Lee Sons Food Market e supermercado mas grandi di Aruba start awe djabièrnè 31 di mei cu nan crazy super deals cu ofertanan atractivo pa un y tur na unda ta ofrece mas balor pa bo compras cu ofertanan riba fruta y berdura. Ofertanan aki ta balido te cu 5 di juni 2024. Lee Sons ta habri di djaluna pa djasabra di shete or di mainta te cu ocho or di anochi. Djadomingo, nuebe or di mainta te ku tres or djatardi. Asina ta ku spar e fin di luna aki na bo supermerkado di konfiansa Lee Sons. Family Fun Fest Campaign ku Fun Miles i Kooyman Lee Sons kier rekordá tur kliente ku shop 50 florin òf mas hasiendo nan kompras serka Lee Sons i òf Kooyman usando nan karchi di Fun Miles ta partisipá pa gana. Tremendo premio cu e campaña di Family Fun Fest, cu premio grandi na final di e Room Makeover di Kooyman balora na 5000 florin of un trip pa Palm Island pa cuatro persona. Na luna di mei y juni tambe tin oportunidad pa gana premio, instant vouchers y hopi otro sorpresa mas. Asina ta cu no lubida, esey ta Lin and Sons. Tambe. Mi kier a trece informacion aki caminda cu nos tin like and share awe, ate premionan cu nos tin pa bo awe. Awe nos tin saco di Cheetos pa bo, e puffsnan di Cheetos sabroso, caha di Calypso, tambe nos tin pa bo Calypso, caha di Calypso pa bo saborea. Bingo Aruba nos tin pa bo tambe, Bingo Aruba, nos tin cups di Trempan di 24 ora, nos tin ticketnan di Lotto pa awe Mini Mega Plus ke 925 mil eldo. Y tambe Lotto 5 pa mañan. Tur esey nos tin pa bo den e like and share. Y e pechi di Lotto tambe ta ey. Bo ta haya pechi tambe regalo awe di Aruba su loteria. Asina ta wak pa abo like and share mesora basora. Mesora like and share pa asina bo tambe gana premio awe. Dos ganador, caha di Calypso, Cheetos, pechinan di Lotto. Tambe nos tin. Bingo Aruba, Lotto, tur esei nos tin pa bo, cups y asina ta. Wak bo like and share pa bo gana premio. Nos kier aprobecha awe di manda palabranan di hopi forsa awe na nos colega Leo Vrolijk y tambe nos gran amigo Sixto Vrolijk. Nos amigonan Sixto Vrolijk y tambe Leo Vrolijk. Dikon? Pasobra nan kerida mama a bai sosegá. Rosaura Vrolijk, Dios a tum'é den su reino, 89 aña di edat. I tambe tantu na Andrew, Jerwin, ku ta nietonan, nos kier a manda nos kolega Andrew i Jerwin i tambe Leo i Sixto, nos ta manda palabranan hopi hopi forsa ku boso wela, ku boso mama su alma descansá. Macuarima 60 A, den curason di Santa Cruz, señora Rosaura Vrolijk tabata biba. Macuarima 60 A, einan e tabata biba y a bay sosega ayera na edad bunita di 89 aña. Cu Dios tum'é den su reino. Pa loke ta otro informacion, nos ta yando tambe informacion kinan cu contratistanan di DOW, contratistanan di DOW, bo sa cu nan tin diferente contratista, seguramente tin shen sinkuenta contratista. Si mi no ta hera, bo ta kore, bo sa e contratistanan cu ta haci limpi kan di caminda, piki sushi, etcetera. Tempo di, tempo di covid, tempo di covid, nan a kita mil florin for di cada contratista. Nan di ku kos ta malo etc. Nan a kita mil florin mas o menos kuater aña pasá. Awe despues di kuater aña ainda nan no a pone e mil florin aki bek. I e trahadónan aki ku ta traha kanti kaminda òf ta duna otro servisio komo kontratista di DOW, kontratista chikitu nan ta yama nan, ainda nan ta wardando e e plaka bin bek. I esei ta netamente loke nan ta preokupá i ta disgustá ariba djele. Kora bon ku nan ta un kontratista, nan ta gana gran plaka, kada bia nan ta kòrta den nan plaka, awoki e mil florin aki nan ta pidiendo si gobièrnu por pone e mil florin aki bèk pa nan, riba nan salario, riba nan plaka di kontratista. Pasobra manera e situashon ta bai aki, tur hende, gobièrnu ta bisa kos ta bon, nan tin surplus i tur hende a haya nan plaka bèk, nan ahuste despues di covid. Pero E trahadónan di DOW ku tin kontratista sí no ta tin e suerte aki. P'esei nan a pidi nos pa por fabor manda e mensahe pa gobièrnu pa por fabor trèk règt e kos aki i zòrg pa nan haya nan mil florin bèk ku a wòrdu kitá den tempu di pandemia for di e kontratistanan chikitu di DOW. Esaki ta un petishon spesial ku nos ta trese den nòmber di e kontratistanan. Awe ta un bon dia pa nos manda un felisitashon ainda, pasobra ayera el hasi aña, nos amigo Gino Tromp di Turibana. Gino Tromp ta trahadó di migrashon, e tabata hopi envolví tambe den sindikalismo. Gino Tromp a kumpli aña ayera, nos kier a manda palabranan di felisitashon. pa Gino Tromp cu e gran celebracion aki. Tambe awe ta cumpli aña señora Angela Figaroa. Angela Figaroa ta un señora di Saliña Cerca. E ta e master di e ta persona, e ta un master ariba e kroketnan. E ta e mihó trahadó di kroket i ta di Saliña Cerca. Señora Angela Figaroa, un fiel oyente tambe di Enfoke. Señora un pabien grandi di parti di bo yu Angelo i tambe Marisa i e demas rumannan, famianan ku ta deseá señora Angela Figaroa hopi aña mas di bida. Esaki ta un felisitashon ku nos kier a manda. Sa tin un potret di dje, bo wak e? Aha. Señora Angela Figaroa di Saliña Serká ku awe ta di fiesta ku i ta un fiel oyente di nos. Nos kier a felisit'é i dese'é tur kos bon ku su salud, ku su famia, etcetera, etcetera. Pues tur kos bon. Gerardo sa pone potret, pasobra ta tin un potret di dje, pero mira ke no a bai. Ok, pero esto no pa bien. Un otro informacion cu nos kier trece eh, abrif? Ey, eh, eh, campeon, campeon tambe tin yambo, no? Campeon tin yambo. Esun cu ta buscando yambo, aparte pisca fresco, jampou cu cora, nan tin tambe eh, yambo, yambo pa bo stoba e weekend aki. Yambo. Bay busca bo yambo, bay busca bo concomber. Awe tambe nos kier a felicita eh, tur esnan di DOW. Kier a felicita e director, ex directornan tambe di DOW, actual director y su hendenan, su coleganan di trabou cu awe nan ta celebra 95 aña. Awe 31 di mei, Dienst Openbare Werken, DOW, cu tin un rol importante ariba nos isla, ta celebra 95 aña cu e dienst aki ta existi. Y Nos ta felicita nan y cu nan sigui cu e bon trabou tambe cu nan ta haciendo. Ta tin un santo sacrificio di misa awe. E tabata un poco bashi, pero toch varios trahador a duna acto di presencia y esun cu si no a bin tabata e minister cu ta responsabel pa DOW. E no a bin awe na E no ta tei awe den e selebrashon huntu ku DOW kual e kual departamento ta resortá bou di djele. Asina mes nos ta probechá pa felisitá e personal di DOW ku e gran selebrashon di 95 aña. Aki rato nos tin algun anunsio importante tambe pa bo, Aruba. E na Driemasterstraat, Driemasterstraat, pa algun siman kaba, tin un auto ku a keda atras. E auto aki a pega kandela den dicho kaya i despues dje nan el a bira tambe manera un un adorno pa e bario. Pa e área di Madiki ku Driemasterstraat ei, e banda ta kaminda, miskien un banda di Extras Caleñas, einan ta kaminda e auto ta pará i nan a laga e auto atras i bisiñanan, habitantenan dje bario ta pidi pa por fabor ku ya kaba nan tin sufisiente problema den e bario i ta p'esei ta hasi un yamada pa por fabor bin laga un instancia of con of e doño bin busca su auto cu ta kima y a keda atras. E ta parce un e ta parce un Volvo. Anto e ta un mahos bista p'e bario. Awor ki hasta nan a corta mata, mi no sa ken a corta e matanan, pero hasta e matanan a keda benta e bou tambe. Mi no sa ta ken a cort'e, si ta DOW of otro departamento cu ta co. Pero tur e matanan a keda atras. Awor mi no sa si nos amigunan di Bureau City Inspector un biaha mas, atencion, Bureau City Inspector un biaha mas si boso por bin saca cara di e di e saca cara di e departamentonan cu ta responsabel pa tur loke mester wordo elimina for di e area aki. Bay si ke doño di e auto kisas of coge e auto ey bente hibe Daltra pasobra e ta sirbi mas i mi no sa dikon nan ta laga e outo pará einan. Tambe e matanan tambe ta un mahos bista kòrtá seku bentá e bou. Ta petishonnan ku ta drentando pa atendé ku e asuntu aki. Aruba un otro informashon ku nos kier a duna bo ta ku ayera ta tin un konferensia di prensa yamá dor di parlamentario Gerlin Cruz. Anto Gerlin Croes a ranca sali y mustra cu loke tin den gobernacion ta un enrikecimento pisa di parti di Prome Minister di Aruba, Paco Bufete di su tata, cual e tabata traha den prome cu el a drenta politica, hasta ora cu e tabata den politica e tabata atende casonan, awor cu e ta Prome Minister e ta bisa cu e no tin nada mas di haber cu e negoshi. Pero pafo di dje mes E ta traha plaka brutu dor di laga e bufete aki duna servisio na gobièrnu i es mas, bou di su ministerio. Bou di su ministerio ta tin resibunan ku a wòrdu kobrá na departamentonan ku ta resortá bou di Prome Minister Evelyn Wever-Croes. Esta e bufete aki. I no ta djes plaka, ta hopi plaka. I e plaka aki, naturalmente, e tambe ta un shareholder. Aunke bisa ku no e tin nada di haber, na traha einan, Bo ta un doño pasobra ora ku bo kaba di mata e pueblo ki ku medida i ku pueblo kore bo, ta eiden bo ta bai bek. Eiden bo ta bai, den e bufete, aki ta kaminda ku bo ta bai traha. Pasobra asina ta. Pues, e dividendnan di mes e tambe no ta kome for di dje. Ni ku nan pint'é, ni ku nan hink'é den holding, den kon, e ta un doño tambe. I tabata ayera ku Gerlin Cruz a a trese E informashonnan aki dilanti i esei a kai den masha maltera serka e promé mandatario di Aruba ku despues den parlamento a reakshoná i asta ta wòrdu menshoná ku ekspreshonnan despues di Gerlin ta komo si fuera ku el a dobla pero despues el a bin bèk el a bisa ku ami no dobla ningun momento lag'é bai kaminda ke ke bai i aparentemente tin kamindanan legal ku aparentemente Evelyn ke kana pa asina atendé ku ku Gelin Cruz ariba e tema di enrikesimentu di parti di e bufete i via e Prome Minister di Aruba. Nan ta handle tur e hotelnan grandi, nan mes ta direktor i i hopi kos mas. Pero ten yen di kos ku Gelin a konta ku nos a bai skucha Con tur e koki ta hinca den otro y despues e un a bisa despues den parlamento cu Gerlindo a dobla, nos a pone un video tambe, manera como si fuera di pidiendo despensa, pero ora cu nos a entreviste e di no awanta, bosnan no interpreta un cos pa otro, pasobra mi ta para pa mi cos y lag'e bay unda ke kier. Laga nos scucha Gerlind. I mas skucha parlamentario Gelin Cruz lansa akusashonnan hopi baho mes aki den tabata manera un pos di riola rementá di tur e sushedat ku ta sali di su boka, señor presidente, un nivel hopi bochornoso pa un polítiko hóben. Di partido avp sino simplemente e verlengde. El a pretende cu e ley aki na nos dilanti a bin pa enrikece ami y mi famia, señor Presidente. Y mi ta bin bek riba esaki un djis mas extensamente, pero laga mi bisa di awor caba cu esey ta puro mentira, e ta falso, cu solamente por sali di un persona cu por tin talves envidia, señor Presidente. Mi tata ta un hende di 82 aña. Un hòmber respetá den komunidat pa lokual ku el a hasi pa Aruba i pa su karera. Ya e tin dos aña ku penshon, señor presidente, i dos aña ku e no tin ningun laso ni ku Arulex Trust ni ku Cruz Wever Ruiz. Awor mi ta tende ta pensa kaba dikon Cruz ta keda den nòmber di Cruz Wever Ruiz si e no tin nada di bisa. Esei ta pasa pa respèt, señor presidente. Mi duna un ehèmpel. E Wever den Cruz Wever Ruiz ta di señor Rudy Wever, den felis memoria, cu a fayece ya caba na aña 2007, pero pa respet a keda mantene su nomber como Wever y Cruz ta esnan cu a funda e oficina, señor Presidente. Y awe mi ta bay tuma tempo pa mi spliquele y comproba cu prueba, señor Presidente, pasobra el a ripiti e palabranan aki pafo di Parlamento y mi ta na caminda pa Ministerio Publico pa kehe pa difamacion y cu un caso di rectificacion contra dje. Entonces, señor Presidente, bo no por gaña di e forma ey, lastra hende y kere bo ta get away cune. Awor, si bo a bis'e ki den so cu bo tin e proteccion di inmunidad, mi ta comprende. Pero e momento cu bo a comete e equibocacion di ripiti ey afo, para duro den bo sapato, mi ruman, pasobra mi ta bin pa bo. Y ademas, Gelin Cruz, e politiconan ta ami. Ami ta e politico akinan. Pakico bo tin cu baha bo envidia, bo frustracion riba otro hende? Baha riba mi, pero no lastra otro hende bin aden. Acaso bo kier pa ami cunsa lastra bo mama, bo tata, bo famianan? No, señor Presidente, mi no ta hasi esei tampoko. Paso, mi no ta baha na e nivel di riool einanan. Ademas, mi konosé algun di su famianan, masha bon hende. Mi sa ku min e ta asina, pero masha bon hende, señor Presidente. Ademas, ora bo kumsa ataká hende personalmente, ta paso bo no tin argumento mas. Ora bo ta rekurí na e atake sushi i bahonan ei, ta paso bo no tin argumento. I ami tin argumento de sobra pa debatí kuné, pues mi no tin nodi rekurí na esei tampoko. I mi ta kòrda Michelle Obama su palabranan, When they go low, we go high, señor presidente. Pero un kos si mi ta dun'el e un konseho. Esaki ta táktikanan di Mike Eman. Mike Eman ta kampion den tira piedra skonde man. E men ta susha su nòmber, e men ta sali afó mas, pasobra e ta supuestamente ke pretendé di ta e staatsman. Anto e ta manda su muchanan bai hasi trabou sushi p'e. Anto mi ta haya esei ta para hopi mahos no polítiko hóben, sigur femenino, pa hasi trabou sushi. Bisa Mike Eman bai hasi su trabou sushi, no hasié p'e mas. Bo men, ke men, awor ke bo ta bolbe hunga ku inteligensia di hende, komo si fuera Gerlin ta riba opdracht di Mike Eman e ta aktuando akinan. Esei ta loke mi por a komprondé for di bo bo palabranan den e kaso aki. Pero mirando ku Evelyn Wever Croes cu ta un santo anto bo sa echt echt bo sa ora ke papia mi ta mi ta mi ta mi ta mi ta mi ta casi cuminsa yora pasobra e bufet di su tata ya bo sa cu bo sa cu tempo mi ta traha na diario tambe nan a demanda e tempo e diario pa motibo di un publicacion relaciona cu Placanan cu ta pafo di Aruba, etc. Un cuenta cu nan tabata handle. Anto Evelyn a bisa cu e cuenta ney nan ta handle pasobra su tata ta hende grandi. Ya e ta hende grandi. Ora bon, esaki ta mas o menos diescinco aña pasa, no? Diescinco aña pasa. Su tata hende grandi, e nan mes ta handle su placa p'e, etc. Etc. Pasobra e kier a tapa cierto cosnan cu a bin dilanti. Hermano, despues di esei, mas ku nunka e tata ta ta aktivo. Tata ta den korte, ta brinka kaminda. Evelyn ta biba pa gaña. Evelyn Wever Croes ta biba pa gaña. I awor aki ta bisa ku su tata tin dos aña kaminda. Por fin awor si bo tata a retirá. Por fin awor si bo tata a retirá bèrdat di e bufete. Pasobra ku par di tempu ta bole haye einan atrobe. Segun el a retirá ora ku nan haña un raspá. Despues ku nan a echa un baina ku ora ku Jan de Ruiter, segun mi ku Michael Williams si mi no ta hera, tabata dilanti di e ofisina di Cruz Wever Ruiz, ya, CWR, CWR, manera nan ta bisa e hendenan di e yega na bufete, CWR, anto nan a sali afó hasi un ko. I bisa ku tuma ta bo ko bin paga bo debe etcetera, a resulta ku e debe ei no ta existi nunka, anto komo bofete di abogado e karta ei falso ku nan a traha a hiba nan korte i e ta e tata a haña un raspa huntu ku su ku su e principe heredero di e bufete ku tambe ta strika i ta un haragan grandi pa loke ta plaka di pueblo, e ta strika plaka brutu ku tur loke ta ku gobierno etcetera, esta Anthony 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 Ruiz, nos sigui bis'é, el a bai keha nos tambe na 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 OM, nos a a deklará kon haragan e ta tambe den deklarashon i nos a mustra tambe ya ku e ta OM a manda recherche nan bin interogá nos, nos a splika nan tambe e ora, nos a e chèns pa bisa loke nos mester a bisa pa pone riba papel na idioma hulandes pa asina e OM haye i asina nan ku sa habi nan wowo, pasobra aparentemente OM ta siego pa loke ta e weganan di enrikisimentu di Evelyn Wever Croes su famia cu placa di pueblo pero e ta un malesa di mep ora cu nan ta goberna den pasado caba tempo cu Jossy Manzoor ta na bida ke bo ta montra Vale Hart e por bisa bo punta Django punta Vale Hart nan lo bisa bo ki tur tabata pasa Kon e bufe e e oficina cu tabata na Punta Bravo pa bou aya cu awor a bende el a bira un scol di medicina e tempo ey un ta tin un meter cuadra cu nan no a huur cu gobierno nan tabata strika placa den e e e edificio aki cu ta placa di pueblo nan tabata bringa caso pa gobierno y hotel di tabata ey den tambe e departamento di recurso humano di gobierno tabata ey den. Tur kos tabata ei den. Nan tabata strika plaka. I es mas, Poko tempu nan, ora ku e gobièrnu a sinta, nos a deskubrí nan ku nan kier a hür tambe pa SVB i nos a kuestion'é, nan a par'é. Nan kier a kumsa kaba e tempu ei. Pa mi duna bo algun ehèmpel kon e e hendenan aki e ta zòrg pa su nòmber sali, pero un kaminda e ta kome. Evelyn ta kome un kaminda for di e lugá aki, sea dividendo komo e ta yu, e ta heredero, e ta yu di Hendrik. Ke men e ta haya su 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 fair share, manera nan ta bisa, na final. Si ta awo, si ta despues, e ta bai hay'é i e no por nenga esei. E no por nenga esei. Pero ban wak pasobra despues nan a bisa ku Gerlin Cruz a bai pidi diskulpa den parlamento etcetera. Laga nos skucha ki diskulpa ta loke Gerlin Cruz a duna den parlamento na momento ku e tabata hibando su disertashon. Gerlin Cruz. Masha danki, voorzitter. Bon tardi, coleganan, profesionalnan presente, esnan den publico, miembronan di KPA, sea. M'a ricibi conseho for di ultimo hende cu mi lo scucha conseho for dje di mi bida, pero el a tuma su tempo si pa conseha mi. Anto alabes tambe el a informa mi cu mi tin cu bay pidi pueblo of mi tin cu bay Bisa despensa y mi tin cu bay rectifica so m'a difama su nomber pasobra e no ta kom voor den e registro ni den aandeelhouderschap di ningun compania cu nos a menciona awe mainta y mi ta referiendo na minister president. Dus nos lo mester bisele e orinan despensa ke no ta doño y ke no ta niun beneficio, su nomber no ta yun caminda. Anto Pueblo lo husga si nan ta kere of no, si un caminda su nomber no ta bin of no y e no ta hereda nada despues na final. En todo caso. En todo caso, pero esaki ta loke a a Gerlin Cruz, parlamentario independiente cu segun Evelyn Ta muchanan mandá di Mike Eman ku a sali bin papia i atak'é pasobra ta instrukshon Mike Eman a duna Gerlin Cruz ku ta in parlamentario independiente pa bin papia. Ki men nan ta bisa manera e mes Evelyn mes a bisa ku ora bo no tin nada di papia bo ta kuminsá papia kos pa loko i i i mi ta kere Evelyn mes ta un di nan ku ora ke no tin nada di papia e tambe ta papia ko'i loko pasobra el a bisa kaba ko'i loko ta papia por ehèmpel Ku Gerlin ta riba instrukshon di Mike Eman, el a sali i ataká su persona. Imagina bo. Pero bo sa ku tin hendenan siegá na mep ta hon bai tras di Evelyn, no? Nan ta hon keré, no? Ey, Evelyn ta gañá bo den bo kara i nan ta keré. Evelyn ta kohe papel aki bisa bo, e ta e ta bisa e hendenan siegá di mep ku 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 falta di inteligensia, e ta bisa nan, e papel aki ta preto, Papel blanco aki, e ta bis'é, e ta bisa nan e ta preto, i nan ta bisa bo, si, e ta preto, e ta preto, siendo ku e ta blanco. Nan ta mir'é ku e ta blanco, pero dor ku Evelyn ta bisa ku e ta preto, nan ta bisa e ora, nan tambe ta ripití e ora, e ta preto, si, si, e ta preto. Ke men, esaki ta e tipo di hendenan ku awendia ta bai tras di e e e e disparatenan ku Evelyn Wever Croes ta trese dilanti. Pero despues nos entrevista Gerlin Croes, ok, i el a el a trese su punt dilanti unda el a reta. Pasobra ora ku hende a bisa ku Gerlin a dobla i a pidi despensa, bo mes sa, e hendenan di mep kumsa hasi fiesta, nos tamba publik'é su deklarashon, e deklarashon ku el a kabi hasi un ratu pasá. Pero Nos a papia kuné despues i el a sali brabo brabo i bisa, No, mi ta ret'é pa bai hasi kiko ke ke i bai unda ke ke. Ke otro, awendia masha fácil pa bo cut cierto parti di video. E realidad ta cu Minister President a bin awe merdia el a aparece den reunion pasobra maente no tabata tey. Anto na cierto momento el a bin den Parlamento y el a bisa cu no, cu mester bay pidi disculpa of mester bay rectifica paso locual cu a ser bisa mainta ta un difamacion pa su persona pasobra su nomber no ta bin riba e KVK. No ta riba e registro di locual cu ta e compania Arulex. Marco, tin biaha mi ta kere Minister President ta pensa cu nos tur na Aruba a nace ayera, pero en todo caso, Marco, realidad ta cu Aruba sa awor akinan cua ta e bufete di abogado cu ta handel y ta handle tur e hotelnan na Aruba. Nos tur sa. kiko ta e situashon. Nos tur sa kua ta e bufete di abogado ku ta representá tur kaso na Aruba i laga mi reiterá un biaha mas, mi ta kere ku lokual ku a sosodé awe ta inaseptabel pasobra manera mi a menshoná mas trempan un lei a wòrdu presentá sin ningun informashon tékniko manera debe ser, un lei ku awor aki nan ta bai okashoná ku e operashon di e kompania nobo aki mes ta bai kosta Aruba 150 por siento mas ku lokual e ta kosta na e momento aki bou di bou di DOW, bisando bou di e kapa ku DOW no por operá e planta mas òf nan eigenlijk no tin e kapasidat i mester privatis'é. Marco, esaki ta realidat. Mainta mi a bisa tambe no no lo straña mi ku e lei ta pasa ku djesun mayoria. Pero en todo caso mi ta kere cu Aruba a conoce awe e realidad di Airways ati, e realidad di con tur cos ta hinca den otro, con e domino ta wordo hunga y ya, mi ta kere cu Aruba merece y tawata merece pa sa e berdad tambe. Pero Rey no ta teme ningun palabra di Prome Minister awe, pasobra el a reta bo, ma sinti cu e tabata papia manera cu awor mi ta bin pao. No, no tin nada di esei. Nos, Gelly Cruz no a dobla. Bon, no, nos lo wak no si e ta disidí ku e kier bai entregá un keha na OM, e laga mi sa, mi ta bai kuné. Nos ta bai huntu e ora einan, nos ta bai OM, anto e ora einan si e ta deseá pa mi rektifiká pasobra mi a difam'é, pasobra e tin nada di haber ku Aralex, atrobe mi ta wòrdu bisa kiko, pueblo di Aruba a nase ayera? Pueblo nase ayera? Pueblo tur ku bo nòmber no ta riba e registro, ku bo nòmber ta den aandeelhouder. Laga nos wak e ubo, ken ta e benefisiario ultimo pa publiká tur kos, demostrá bo mes i si bo no tin nada di skonde, ora ya, pueblo sa e ora tambe tòg. Realidat ta ku si su nòmber no ta bin ariba ningun papel marko, tur hende sa e palabra di e bufete aki, e nòmber di e bufete aki unda nos ta pará. Asina ta honestamente laga laga nos laga nos sa, asina nos ta wak. Well, ban wak ki ta pasa no. Ban wak ki kaminda Evelyn Wever Croes ta bai tuma, aunke el a bisa ke ta bai pidi pa rectificacion, e ta bai corte, e ta, no, e ta bai OM, etcetera, pa difamacion, etcetera. Señora, tur hende sa di ke bufete ta, di unda bo a sali, unda lo bo bai bek. Ke men, e no ta un secreto, bo por sconde, haci ki bo ke, pero esey ta e realidad di bida awe Ariba e asunto di e bufete y gobierno y e placa di pueblo cu e bufete aki ta strica. Bo tambe ta strica placa cu bufete, Pascal? Si. Si? Mientras tanto, shona, nos ta bay continua cu mas informacion pasobra Otmar Oduber a comenta ariba e Rijkswet. Kon por laga? El a papia riba e Rijkswet i durante un deklarashon na altura di VNO el a konta un tiki mas kiko ta su pensamentu ariba e Rijkswet ku ta den nòmber di di Evelyn e ta uno hibride, hybrid, un hibride. Aki par di dia un otro medida ta bin, e ta un medida por ta electric of of diesel of gasolin. Ah, no, mi sa, mi ta pensa Pascal. Ami ta pensa, mi no sa. Cada biaha nan ta inventa un nomber nobo. Anto, bo a bisa si, amo a bisa ku ta hibride, abo i kubo a firm'é, nan ta bisa ku abo a ey, konta mi tiki riba e ko, no? Bo ta bisa mi, no tin nada di hibride, ruman. Ta un akuerdo tin i esei tin. I, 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 i tin nada di hibride. Akinan ta loke tin, tin, i mi ta duda ku e Rijkswet aki ta bai. Pasobra el a bin pa keda segun mi tambe. Pa e bai, mi ta hopi kos mester pasa. E ègt mi ta kere mester haya petroleo e kone, anto e dia ei ku Aruba ta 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 financieramente stabil, e dia por ta e Rijkswet ta bai. Òf ora polítikonan por demostrá pa un par di aña ku nos por manehá nos sistema, nos nos kuentanan anual, nos finansas públiko na un forma drechi. Awor bo tin Xiomara Maduro komo ministro, pa un par di aña no tin kuenta anual. Pa un par di aña. You have one job to do. Zorg pa presupuesto di Aruba pasa, parlamento aproba bo un presupuesto, abo tin ku pasa kuenta anual pa bisa boso kiko, bo na mi shen florin, ata e shen florin ku mi a gasta aki, mi a gast'é di tal forma, na A, na B, na C, na D. Esei ta un kuenta anual, jaarrekening. Bo tin ku prueba kon bo a us'é, unda bo a us'é, I si bo a us'é überhaupt, por ta bo no a ni us'é mes. Keme e tipo di kona ei ta bin den un kuenta anual. Awor mi ta mira, nan a buska mi amigo Edsel Lopez den por ai nan pa bin sinta na mesa saka potret pa bai konsehá gobièrnu riba un maneho ku kiko. By the way, Edsel a siña ayera, no? Ku a bai den seko. Ku a bai hopi seko. El a bisa mi awe tin algu. El a bai den seko. El a bisa mi awe djabièrnè, ta djaweps, no? No, pero awe e ke bai fiesta di otro hende, e ke bai celebra su hacimento di aña na fiesta di otro hende. Ke men ta ki wege ruman. Stop ku bo koi Dakota nan ruman. Lo mai, lo mai, lo mai koi. Lo mai. Pabien ainda si na Edson Lopez. Ayer el a cumpli aña, pero ta via telefon mi a bisa pabien, paso meneer ta riba un sparmento ei. Un sparmento. Pero laga nos scucha Otmar Oduber ku ta ku tin su opinion riba su ex colega. Su ex casá, pasobra kòrda bon no, awor nos no lubidá, Otmar ku por a forma gobièrnu ku mep i ku red. Ke men pa bo forma gobièrnu bo mester tin un koalishon. Pa bo tin un koalishon bo mester tin un matrimonio polítiko. Ke men bo wak e bon hipotétikamente Evelyn tabata su ex casá, pero awor nan ta den guera y awoki e no ta gusta e casá aki mas. Conta mi, Otmar. Papia cu mi! Orguyoso nos no por ta at all pa loke ta tumando lugar aki na nan. Mi ta kere un hende ku ta orguyoso di di bisa tende ku si tin un un akuerdo a wordo yega. Ami no ta kere ku ningun akuerdo por a wordo yega. Mi ta kere a impone ariba Aruba simpelmente pa fayonan di Aruba mes, di gobiernonan di Aruba durante e ultimo trinta, cuarenta añanan. Y esaki ta loke Den Haag tawata busca, pa pone Aruba lomba contra muraya, forsa nos den un ley caminda cu practicamente e realidad ta cu bo ta perdiendo parti di bo autonomia. Hopi hende ta bisa si, pero si nos gobierno, nos politiconan mes no por a atende, ke men por ta ta hasta bon cu Hulanda ta cay aden. Na final di dia, esnan cu tin e pensamento aki no ta realisa e lucha cu Aruba a hiba pa loke ta trata nos para riba nos propio pia, pa nos tin nos status aparte, pa pa nos tin nos propio moneda, nos mesun banco central. Bo sa cuanto pais na mundo ta bringa pa nan tin e independencia aki? Y anos cu tawata tine, lamentablemente awe, por dun'e ki nomber cu ta, hibrido no ta existi, mi ta kere ta un solo Rijkswet a worde impone ariba Aruba. Mi ta haya peculiar cu henter parlamento ta keto. Mi tin gana di mira y pueblo di Aruba ta bay mira den e debatenan den parlamento ken ta para na unda, cada parlamentario. Mi no ta kere cu den parlamento nos ta bay wak kico fraccion di mep ta pensa, kico fraccion di avp ta pensa, kico mas of Accion 21 ta pensa. Mi ta kere pueblo ke wak dje 21 miembro di parlamentonan individual, cada un di nan, kico nan pensamento ta. Nos ta bai akseptá sin mas ku Hulanda ta imponé, Den Haag den e kaso aki ta bai disidí kiko ta pasa ku finansas públiko di Aruba. Manera mi a bisa, bo puntra mi, hopi hende a aki, masha hopi hende ta puntra mi, pero mi ta haye bon òf mi ta haye malu? Bon òf malu, Aruba a busk'é. Aruba pa motibu di no tuma desishon, nos a permití pa Hulanda i Den Haag abusá di nos manera ta tumando lugá na e momentonan aki. Esei a ta. E no ta orguyoso, e no ta bergwensa, e ta un abuso ku a tuma lugar i en bes mi mira polítikonan lanta para defendé i bisa kon nos ta bai perkurá pa gana e konfiansa bèk di Hulanda. Miéntras nos ta diskutí awe kon nos ta bai perkurá pa nos hasi nos huiswerk di bèrdat, pasobra ta un strafwerk nos a haya, nos a wòrdu kastigá pa motibu ku gobièrnunan no kier a kumpli, pasobra no tabatin e kurashi atrobe, no tabatin e kohon pa tuma desishonnan, mas sali for di partido avp na 2016 y un dje puntonan como a bay gobernador cune tabata ta cu e situacion financiero di pais Aruba no tabata houdbaar, no por a continua mas den e caso aki. Dicon e no por a continua mas? Paso avp a busca e tempo ey señor Angel Bermudez como minister di Finanzas pa bin implementa den e caso aki un un reforma fiscal caminda cu nos ta bay di direct pa indirect y finalmente no tabata tin e cohon, no tabata tin e curashi pa tuma e decision y a keda sin introduci e cambionan cu mester a wordo introduci. A aumenta BBO bao dje gobierno ey di avp, mi persona a bisa tende oh mi ta para pa mi principio of no, mi no por keda banda di hendenan cu a priminti algo pero cu no ta cumpli. Djei bo ta haya partido mep ku tur tempu den oposishon a papia riba e mesun tematika ku mester kambia. Kòrda bon, ta partido mep a bin ku BBO i partido mep ta esun ku den elekshon a bisa ku mester bai di direkto pa indirekto manera nos tur sa kobrando esaki na frontera. Kiko bo ta hasi? Bo no tin e kurashi pa tuma e desishon ei tampoko. Atrobe bo ta bai na un BBO na grens, bo ta pone preshon ariba komunidat di Aruba pero bo no ta resolbe e problema. Nos di parti plataforma pais den e caso aki ta determina tende nos mester bay na un formula fiscal caminda cu bo ta bisa cu bo ta bay di directo pa indirecto caminda bo ta alivia e comunidad di Aruba si pa loke ta trata su loonbelasting reduci of elimina inkomstenbelasting y percura pa winstbelasting wordo reduci por ta cu mita mes y di otro banda. Lamentablemente awe nos ta papia di un Rijkswet. Nos di plataforma a lansa for di aña pasá. Ki ora nos ta bai hunsa hiba diskushonnan di e gastunan eksorbitante ku tin di gobièrnu pa baha e gastunan? Yu hende no ta wòri. Ni gremionan komersial, ni gremionan sindikal, ni partidonan polítiko ku ta den oposishon òf ta sostené gobièrnu òf esunnan pafó. Mas interesante ta pa weta kon nos por akusá otro, kon nos por yama otro pa korupto, kon nos por zundra otro, kon nos por tira kulpa riba otro. Pero ora nos mester para awe, un aña na elekshon, di bisa tende nos ta welen awe pa komprometé ku nos ta bai baha i redusí e gastunan di kantidat di minister. Ban di nuebe, ocho, ban pa sinku. Di awe nos mester bisa tende bo sa e próksimo gobièrnu, 21 miembro di parlamento ku e gastunan ke tin no ta nesesario, ban na 15. E por hiba diskushon si ta 13 òf 17, pero nos di plataforma ta bisa ku 15 parlamentario mi ta kere nos por manehá i tin un demokrasia bibu akinan na Aruba. Awo ban bisa djawo kaba ku nos ta saka nombramentu di ámtenarnan, empleadonan públiko for di man di polítiko. Kon por benefisiá amigonan òf kompinchenan polítiko et al mas. Ban papia di awo kaba riba e kambionan ku nos ke introdusí pa redusí e gastunan, manera nos a bisa di parti plataforma ku minimal 12% mester bai redusí e gastunan di gobièrnu. Ban komprometé ku e pueblo di Aruba ku no ta bin mas medida den e próksimo dos añanan. Sufisiente medida wòrdu introdusí kaba riba e komunidat aki. Si djis nos hasi reforma, perkurá di un banda ku bo tin entradanan Atrabes di un impuesto ku ta indirekto, kontrario na awor aki ku nos tin ele via un BBO system ku ta hasi tur produktonan karu, pero bo no ta haña mas plaka den bo sako, e pueblo ta bira mas pober, gobièrnu ta bira mas riko, ta haña mas plaka den den kaha, pero di otro banda e e hòmber chikito, e hòmber komun den nos komunidat no ta haña niun florin. Nos ta bisa ku nos tin ku bai na un sistema kaminda bo ta hisa e drempel kompletamente di loonbelasting, kaminda bo ta bisa ku bo ta kohe inkomstenbelasting, bo ta eliminá inkomstenbelasting na Aruba i bo ta halver loke ta trata winstbelasting, pero bo tin ku hasié di un forma responsabel, bo mester tin e korashi, e kohon, kaminda ku tur partido, e grandinan, avp, mep, gremionan, komersial, Kamara di Komersio, ATIA, tur hende tabata kla pa e kambio aki. I no tabata tin e kurashi politiko pa e wòrdu introdusí. I p'esei awe Hulanda ta disidí di step in, tuma over, pasobra politikonan ka primintí ora nan ta den oposishon ku nan ta bai hasi tal kos, no ta kumpli ora nan ta den gobièrnu. I di otro banda, ora nos a komprometé, nos ta diskutí tur ora, lanta manifestashon òf ora oposishon ke zundra gobièrnu, ah no, mester baha gastu, tin muchu gastu, muchu outo ta wòrdu kumprá, muchu biahe, etsetera. Pero batende oposicion yama un reunion te dia djawe bisa gobierno ban sinta papia awe, un aña prome cu eleccion, con nos ta bay reduci tur e gastonan di gobierno cu ta demasiado halto na e momento aki. Edificionan, nos ta para aki dos edificio, dos scol cu tabata un orguyo di un cantidad di hende, Juliana y Beatrix, para, mas di 15 aña para. Nos tin 32 edificio asina di gobierno, mas di 300 miyon florin na balor. Pero no, nos no ke touch nan pasobra ku den pasado ta Minister Otmar Oduber a bin ku e lei di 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 e e property funds, Aruba Property Funds. E lei ta full kla, el a pasa Raad van Advies, e ta kla pa djis vota den Parlamento, pa diskutié, pas'é den Parlamento pa nos por rehabilitá tur edificionan aki. No, ki nos ta preferá? Ban sigui hür 50 edificio na Aruba. Ban sigui hür i gasta plaka pasobra nos tin ku yuda hendenan rònt di nos. Ante esaki mi ta lamentá profundamente ku nos ta awe na binti 24. I nos ta atendé nos mes ku un Rijkswet ku ta un bèrgwensa pa e komunidat aki. Ta imposibel. I atrobe nos lo mester keda hopi atento na kiko ta bai sosodé den parlamento na momento ku bai trata e lei aki. Paso eiden nos ta bai skucha si politikonan ku mi a skucha den ultimo elekshon, ultimo añanan aki, ku ta grita ku hamas i nunka esaki lo tuma lugar. Kòrda bon, bo tin ku bai bèk un elekshon otro aña. I kada hende sa kua t'e politikonan ka grita ku hamas ta bai permití Hulanda intervení. Tur hende a skucha politikonan ka bringa den parlamento bisando ku no ta bai tin un Rijkswet pasobra e ta inakseptabel. Bo ta puntra bo mes i ami ta para aki awe mi ta puntra mi mes, un gobièrnu ku kada bia ta tilda otro, ku partnernan den koalishon, ku mi ta menasá otro, ku si bo no pasa mi lei, si bo no aseptá mi lei, nos a mira diskushonnan den vários kaso. Awe nos ta mira ku tin ministernan ku den konseho di minister aparentemente a bisa ku ami no por bai na fabor, mi no ta vota na fabor di e Rijkswet. Den un partido ku a para semper pa e lucha di Stadsaparte di pais Aruba. Sikiera mi ta bisa nos a komprometé nos mes en bes di a djis aseptá un Rijkswet. Bisa Hulanda compromete den Parlamento di Aruba a traves di ley cu tende di berdad mi ta bay introduci un reforma fiscal manera cu mi mester a introduci el for di diescinco binti aña pasa caba fe tempi avp cu ni avp ni mep no hacié pero tur dos ta di acuerdo cune si nos a introduci tur e rebaho di gastonan di gobierno baha gastonan cu mas cu shen miyon so nos gastonan di gobierno ta riba un punto dos biyon n'e momentonan aki bo ta kere Den Haag Lo tau tin e kohon i bala di drenta na Aruba i bin bisa Aruba tende awo ki mi ta impone e Rijkswet aki riba bo? No! Nos a faya. Rubianonan a faya. Nos politiconan na Aruba ka grita, kana grita ku nan no ta asepta Hulanda interveni. Awe mi ke wak un pa un den Parlamento di Aruba, abo komo votadó wak kiko nan ta bai vota, kon nan ta bai para, ki standpunt nan ta bai tuma den Parlamento di Aruba ora bai diskuti ariba Rijkswet. Ta Otmar Oduber den un conferencia di prensa mainta para dilanti na altura di VNO dilanti Juliana School. Un conferencia largo la papia hopi um, pa duna honor al berdad tempo cu CFT a bin Aruba. Otmar Oduber tambe tabata contra e tempo ei den ministerraad. Y el a expresa esaki dat tin basta problema e tempo den AVP. Mescos cu awoki Dangui a vota contra pa e Rijkswet den Ministerraad. Awor den Ministerraad e ta dificil pasobra no tin un votacion publico y e decision di Ministerraad no ta publico. Ke men Evelyn ta sali pafó bisa y mi scucha Van Huffelen bisa unanimamente Aruba di no no no. Nos tin di paden. Den Ministerraad Dangui Oduber a vota contra pa e binmento di un Rijkswet. Awor mi amigo Dangui na un banda bota contra. Pero ora bo bisa A, bo tin ku bisa B, bo si bo ta kontra e binmentu di e lei di Rijkswet, bo kolega lider a firm'é. Esei ke men bo ta kontra su maneho tambe. Bo tin ku bisa A, bo tin ku bisa B. Anto ora nos tin ku zòrg, si nos no ke un Rijkswet, si nos no ke supervishon finansiero, e ora bo mester bisa bo kolega Xiomara, ey, duzi duzi, leu mai e namoramento, e frayage aki i traha bo jaarrekening. Presentá bo sifernan. Kumpli ku loke Hulanda a akordá ku nos. Mi por bai sika Speed mañan, bisa ey Speed fia mi shen eldo, mi ta naba djaluna. Anto djaluna mi ta pag'é, djamars mi ta pag'é, djaranson mi ta bis'é sí, pero hopi aña pasá, tempo, portuguesnan bin Aruba, bo stan abusá. Ta ki manera esei? Ta koe shouru, bo a fia shen eldo, pag'é bèk. Kumpli ku bo palabra. Di señor i nos no por keda sin kumpli i despues nos ta kuminsá bringa ku otro. Otmar tin un otro punto, mi no ta ei pa defendé, no lubidá, pero el a bisa algun kos ku ta touch, touch na kas. Ami ta biba na, mi a nase na Julianastraat, ma bai un aña Juliana School. Bo ta komprendé nos a bringa kara e taekwondo se ka Hersh lo a ñui nan den gymzaal di Juliana School. Mi no a bai Beatriz School, mi a bai Dominicus College. Pero mi a lanta den un bario kaminda bo tin Beatriz School i bo tin Juliana School. Tempo ya nos tabata vota na Beatriz School. Mi ku Spit a bai, Spit a bin baha mi, e ta mama mep ku Betico. E tempo mi ta mi ta masha mi ta fiel na avp, anto mi ta bis'é, herman bo ta dal e berde? Ta bisa mi no. I ora e baha mi ta bisa mi dal e gel. Tabata loko. Abo ta abo ta vota na skol skol banda di bo mama ni no? No no Beatriz. Ah abo tambe ta Beatriz? No ami. Prome si prome si. Prome. Nos tur dos a vota na Beatriz skol. Anto ke men nos tin historia ku e skol. Anto klaro bo ta pasa dilanti e skol e ta hasi bo dolo. Pa bo mira e skol será. A ser'é fe tempi avp. Mep a bin ocho aña no hasi nada kuné. Ni avp ni mep no tabata kapas pa drecha e skolnan aki. Mike Eman a bai Juliana School. Ke men e ta supose su kurason ta bati salta bit ora e pasa dilanti e skol mira e será. Pero nos no ta kapas pa fix e. Awor nos ke rabia ku Hulanda. No, ora lama seka bergwensa ta pa Dios. Pa nos mes. Nos mes faya dor di no cumpli cu e asunto aki. Mas trempan nos a trece pa bo e problema cu tabatin den parlamento ayera pa pasamento di e ley di RWZI, un ley cu a pasa djesun na fabor, shete contra, dos hende no tabata presente y un Ryson a abstene. Ami no ta comprende dicon. El a abstene no, e ta den sala el a keda sin voto. El a keda ketu. Ni pro ni kontra. I sen den su disertashon, kòrda bon no, laga mi splika esaki no. 24 ora ta un di e prome hendenan ku a deskubrí òf nos a eksponé dewe kon nan ta habri sluis laga awa di riool sali bai lamá. Un atardi un anochi ta ta. Anos tabata live. Mi mes tabatin nan live. Bo sa ken a yama mi kore bini nan pa bai live? Ryson Santos do Nascimento. Jesus ke la lastra Ursel. E tebi ta chupa ku Mike Eman, e ta avp. Jesus la lastra Ursel. Ta chupa ku Mike Eman? Si, si, ta chupador di Mike Eman. Lastra Ursel. Paso e ta kontra. Kon awa di riool bo bai lamá kiko? El a bai hasi investigashon. El a bin saka investigashon di Carmabi e raport. A pasa un par di tempu atrobe sluis a habri, ken ta para nan live? Ryson Santos do Nascimento. Bati nan ku palo. Rabiá. E koki di RWZT tabata un punto esensial di Ryson tempu ku e tabata polítiko outónomo. Awo e ta muchu mandá di su mentor, e tin un un professor, un hòmber ku a konsehá Henny Eman, Evelyn Wever Croes, Defunto koi mene Kòrsou? Esun ku kara konsehá na Kòrsou, meneer a muri. Ken? Herman Wiels? Herman Wiels, si. Herman Wiels. Ke men. Den Felice muri. Den Felice muri. Awor bo tin un konsehero ku a konsehá, mi no mi no a lesa ainda ke el a konsehá Rutte. Pasobra el a konsehá tur minister president di Aruba, e ta un hòmber importante, anto e ta bai hasi reis minister president. Anto Ryson ayera, na momento ku bo tin e oportunidat pa bo vota, e mi no mester pa bo vota for ruman, mi ta tin mester pa bo papia, ripití tur loke bo a bisa tempu ya di Erwin Septiember, bo a keda ketu, bo a bai bringa ku Speed, ku Patrick, ku Gerlin Cruz, ta ki koi shoure koi ruman, bo ta ripará ku bo ta yen skol pero bo no tin kaya, pasobra esei ta bo trabou den parlamento. Pero anyway, nos a laga nos dedica mucho tempo na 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 Ryson pero no pero no crece riba nos pero awe mainta Michael Williams cu tin su meun partido pero cu ta toca famia na Gerlin Cruz a sali en su defensa. El a sali publicamente E ta welo e ta welo di su dos nietonan y el a sali publicamente anuncia awe pa Gerlin Cruz no dobla. Laga Evelyn Wever Croes keha bo na Ministerio Publico y Michael ta compromete cu e ta bay como getuige, como testigo. Pasobra e ta bisa cu e tin prueba di un sin fin di echamento di baina. Kico bo tin, Michael? Papia cu nos. Prome Minister a bisa cu e ta bay OM, e ta bay duna keho. Bo ta bay duna keho, ami ta testigo. Mi lo bay para testigo pa Gerlin Croes. E no a puntra mi. Pero ta mi deber como Arubiano y sigur pa cara di mi nietonan. Mi yu tampoco no a puntra mi. Ami lo bay para ban di dje, dun'é sosten, saca tur e pruebanan cu mi tin y pone riba mesa. Entre otro, pruebanan di djes miyon di Quantum. Entre otro, otro pruebanan di LNG. Otro pruebanan di hotel y apartament pa consul di Merca. Otro pruebanan di apartamentonan di hotel di terenonan cu mi por sigui papia. Di otro terenonan dilanti di estatua di Betico na Santa Cruz cu mester a bay pa un un mucha homber cu ta e heredero di Aiki. I asina ei mi por sigui. Mi por bai papia i yama nòmber di e eks kordinador di Morudi ku ta biba na Hulanda awe. E kasonan di droga. Esei ta parti di e deklarashon di Michael Williams awe mainta el a mand'é pa nos i el a ekspresá ku su sosten na Gerlin Cruz. Gerlin ta bisa Speed ku e no a dobla. E no a pidi despensa tampoco na na Evelyn Wever Croes. Pero Gerlin a haci un par di fout ayer si. Anto Gerlin mi ke bisa bo esey, ba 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 comete, tende, si bo bisa A bo tin cu bisa B. Ba bay un ba bisa un sapato grandi yera ora cu nan a menasa bo ba core sali for e sapato. No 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 mama. Bo hinca pida sapato y bo tin pa bay all the way cune. Ami ta pensa lo ku lo bo bai tira bo diskurso paden pasobra den bo tin un imunidat. Bo a disidí di tene un perskonferensi pafó pa bo bisa ku Evelyn Wever Croes ta doño of tin algo di haber directamente cu cu e bufete di abogado di su tata. Y eynan bo tin cu mira con bo ta papia no paso berdad ta cu bo bay riba Camara di Comercio e director ta Arulex Trust. Ora bo bay Arulex Trust bo ta haya e Chomrky Ruiz y segun mi bo ta haya Thijssen, bo no ta haya niun caminda Hendrik mas y bo no ta haña Evelyn Wever Croes. Awo Gerlin bo mester sa miho tambe ku tur hende ku bira minister mester distansia di tur negoshi. Un ta Evelyn Wever Croes so. Mike Eman mester a distansia di ATV. Bo ta komprende? Richard Visser mester a distansia di Visser Trading, tur su kompanianan ku tabata semper enbolbí den dje. Mike de Meza ta tin su mes un consultant, e mester a tuma distancia di dje. Tur hende cu ta tin negoshi, bo tin cu tuma distancia. Ta normal, mep, avp, tur gobierno. Ke meta dificilmente gobernador lo aproba un dia pa Evelyn Wever-Croes bira minister president siendo cu e ta riba payroll of ta traha directamente cu e bufete di abogado. Ke men Legalmente bo a bisa un kos ku bo no por supstansi'é. Ta p'esei mi ta komprondé kon bo bai para pafó bai bis'é. Den Staten bo por bis'é kuantu ku bo kier pasobra e no por hiba bo korte pasobra bo tin imunidat parlamentario. Pero ora ku bo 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 style ku bo a papia den bo disertashon bo a pidié despensa. Bo ta bisa ku el a pidi bo pa pidié despensa pero bo no bisa nada èkstra. Esei bo a bisa. Ora ku Evelyn a sali riba bo, bisa bo ku ba pidi despensa i ba backpedal, bo no a pidi punto i ordo. Anto einan e kos ta advats. Bo ta komprendé? Por ta den bo bista òf den bo mente bo no a pidi despensa. Pero pa pafó esei a pasa. Pasobra ora Evelyn a reta bo ayera den Staten, bo mester a, Señor Presidente, punto i ordo. Mi no a pidi despensa. Pero bo a lag'é bai. Balaguer bai anteori el a staat vast. Awe e ta bisa ku mi no a pidi despensa. Mi no sa, pasobra bo bisa bo no a pidi despensa e por bai OM ainda no. E por bai OM pa smaad en laster i mi ta bisa bo so hues ta bai puntra bo, bo por prueba ku e ta traha pa Cruz Wever en Ruiz? Bo no por bisa si, pasobra niun kaminda bo no tin un dokumento awo ku ta bisa esei. Anto esei ta bai hinka bo den un problema. Kende bo mester a pensa bon kon bo ta verwoord, mi ta bisa no. Paso e e style ke el a hasié i despues hala atras, awor ke bole bai, awor fe Hulanda Michael Williams a saka dos keme boxing gloves a kla pa bringa pa su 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 ex yerna e e ko a bira un ko mi sa kon bo ta wak ruman. E ta e ta fastioso, e ta fastioso, pero wak, e e e wak, aunke bo sa riba papel por ta bo no por prob'é. Ora, Speedy ku kit su bril p'e papia, si dal bai. No, so, esaki ta bo wak den den koso. E aunke aunke mester bisa ku ku bo no por riba papel bo no ta haye. No. Ei for shownan tur hende sa. I ta esei ta loke Gelina bisa tambe. Lo bo lo bo por a bisa, Kaya ta papia. No, y tu, y tu, Pero el a bin e papelnan asof cu e papel ta un prueba y e no ta un prueba. Ja. Porque ben, kòrda bon, ami no ta kinan pa defende Evelyn Wever Croes. Pero e estructura cu el a presenta cu e papelnan con ey, e tin rason. E, e tin rason. Den sentido cu e, e wega cu nan ta hunga, cu e wega di, di, di bo tin cu bay seca Prome Minister, e, e bufete ta handle e, e hotelnan, e, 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 e stricament di placa, e, fa, e facilidad e, e cu nan ta duna p'e conan por cana lihe door cu ta nan bufete ta handle, e tipo di conan ey, tin hotel cu ta pidi Un bishita di Prome Minister pa haya atencion di nan problemanan, nan no ta haye. Te awe, nunca! Paso nan no ta cliente di bufete. Nunca! Paso nan no ta cliente di bufete. E otronan haya mas cu un bishita caba. Mientras esaki ta wardando añas pa un bishita of un reunion cu Prome Minister. Cartanan ka wordo manda. Pero dicon? Pasobra e no ta cliente dje bufete. Asina ami ta mire. E ora bo por conclui algo, bo por bisa di diferente manera, pero e style di yega sali bisa tal co, of bo mester a pidié laga bo wak e yu, bo ken ta e ultimate beneficiary owner. Si berdad Hendrik Cruz ta completamente afo. Si e no tin niun share ainda wardá riba un stichting ku kiko. Kòrda bon, tempu di nos tempu, bo ta kòrda ta tin ku Iris Kriers, mi sa kiko ku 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 nan ta pasa ku kompania pa kompania. Anto e tempu ya hopi aña pasá, ta Evelyn ku su kasá ta por a lanta sèn i nan ta por a maniobrá. M'a menshoné weno, nan a bai korte, pasobra nos a kuestioná e koi. Anto despues el a bisa, no, ta nos ta handle, pasobra mi tata ta hende grandi kaba. Esei ta hopi aña pasá. Juist, i e tata despues sigui. Awe ta mas grandi. Awe ke I ainda ta basta. No, pero awe ke men tin 2 aña ke ta sali full awo. Awo si, pasobra mi despues di raspa ke el a haya segun mi di korte. Di korte. E kos di Jan de Ruiter ku. Korte, el a reprimand. Ta tur abogado ta haña un reprimand, pero el a haña. Pero en todo caso, tin un or mas 24 minuut. Ayera den ora di atardi lat, kuminsando pa anochi, a tuma lugar un akto Historico, mi tin cu menciona ora cu Minister Dangui Oduber di un banda flankea pa Ronella Cruz, director di Aruba Tourism Authority, na e otro banda Mark Figaroa, director di Aruba Ports Authority a firma un acuerdo hunto pa den cual Aruba Ports Authority ta bay cumpra e edificio, ex edificio di DOW, ta un monumento, y e ta bay bira oficina di waf, di apa ta bay, ta muda bay den, y un parti Aruba Tourism Authority lo huur pa haci'e un un experience center pa e turistanan, pa e pasaheronan di crucero ta crusa caya pa otro banda, anto Drenta mi ta vislumbra algo manera tur na pantaya asina aki pa sigui full e historia di Aruba etcetera haña tur informacion manera un visitor center pero masha moderno dilanti porta y waf y esey lo tuma lugar. Mi ta bisa historico pasobra speed cu mi a trece noticia aki no un decenas di biaha e lugar aki tin añas para fe tempo di avp caba na sali el a keda para a purba bende no hay bendedor p'e no hay cumprador p'e gobierno ta pidi mucho cen e tempo ey. El a keda pará poko tempu i nos a trese, nos a señalá mas di un biaha, chòlernan ta bai hiba sushi i bou, nan era peg'é na kandela, nan a drenta den e lugá, ke men, nos por keda man krusá akusá si ta avp òf mep, pero si nos drumi den lus bèrdè nan ta bai kima e lugá ei. Den por di turismo. I e lugá ei ta un lugá monumento, e hopi otro departamento di gobièrnu tabata den ántes, etsetera. Nos amigu Jossy Figaroa nan aki ta hendenan ku a manehá DOW hopi aña for di e edifisio ei. E edificio bai cu tempo la bai atras, bai atras te cu a desaloh'é. Y el a keda para einan manera un yu sin mama. Mescos cu tin hopi otro edificio tambe cu ta para, manera edificio Douane ainda ta para einan. Bo sa e conan cu Ori Otmar ta señal'é tambe, Juliana School, Beatriz School, nos ta papia hopi pero nos ta haci poco. Awel en todo caso mi ke elogia si esaki caminda cu ata y apa. Nan ta bayendo bon, turismo ta creciendo, anto en bes di bay cria y inverti cerca otro hende, a opta pa inverti na cas mes, drecha un monumento, soluciona un problema di edificio bashi cu nos a keda cune y nos ta conserva un edificio cu tin su historia y haci'e moderno cu aspectonan di turismo, pero specificamente awo turismo crucero. Na momento ku nos a drenta gobièrnu na aña 2017 komo Ministerio di Turismo nos tabata tin un vishon hopi kla kiko tur nos ke logra den nos periodo komo Ministerio di Turismo. Nos a pone komo metanan Nos ke trese turistanan afluente, turistanan di kalidat. Nos ke perkurá pa hasi invershonnan kontinuo den mehorashon di produkto Aruba i tambe perkurá pa diversifiká nos turismo. Nos a identifiká e edifisio di XDW komo un edifisio ku hopi potensial pa renobá esaki den kuadro di nos vishon pa hasi invershonnan kontinuo den mehorashon di produkto Aruba. E edifisio aki ta un edifisio ku tin Dieseis aña bandoná, e ta situá na un prime location otro banda di kaminda di e terminal krusero. E ta e promé impreshon ku turisnan krusero ta haya ora nan sali for di nos wafnan. E ta e impreshon ku nos ta duna tur e turisnan stay-over ku ta pasa dilanti e edifisio aki i esaki no ta e impreshon ku nos ke duna ni na nos lokalnan ni tampoko na nos turisnan. P'esei nos a aserká Aruba Ports Authority, nos a firma un MOU ku Aruba Ports Authority na aña 2023 pa eksplorá e posibilidatnan pa Aruba Ports Authority kumpra e edifisio aki. Awe nos ta kontentu ku Aruba Ports Authority a kumpra e edifisio aki pa asina bai renobá esaki, kombertí esaki den un edifisio state of the art. Hasiendo uso di teknologianan moderno, hasiendo uso di inovashon pa presentá un konsepto diferente na tantu nos lokalnan i nos turistanan. I manera mi ta bisa semper, un vishon sin akshon no ta un vishon i mi ta orguyoso ku awe nos por a logra kristalisá un vishon ku nos a drenta kuné na aña 2017. Mi kere nos na un momento oportuno awor aki. Nos a kaba di firma i hasi e kompra ofisialmente i awor aki nos tin ku bai kuminsá ku e planifikashon pa e renobashon. Nos ta entusiasmá ku e proyekto aki pa motibu ku bo ta bai drecha un edifisio ku ya pa dékadas ta pará. Si bo wak e un holistic view di ful e eksperensia aki, apa lo ta drentando den e eks edifisio aki di DOE. Nos ta hayando e maneho di Welcome Plaza. Nos lo ta konstruyendo e Fiesta Plaza pronto tambe, konhuntamente ku gobièrnu i ata. Nos ta elevando e eksperensia pa turismo krusero. Tambe mi kier añadí ku e aña aki Oranjestad lo ta selebrando su doshen aña. Un di e motibunan pakiko Oranjestad a bira e kapital di Aruba ta pa motibu di su waf. Pa e motibu aki tambe nos ta kere ku Aruba Ports Authority tin un ròl importante pa sigui e desaroyo positivo di Downtown Oranjestad. E edifisio bieu di DOA na Paardenbaaistraat ta un edifisio ku a wòrdu konstruí na diesnuebe kuarenta i shete i na kual DOA a drenta den dje tambe. E ta un edifisio ku tin hopi karakter, e ta un edifisio ku tin hopi historia den djele i el a akomodá tur e departamentonan ku ta di diseño, di ingenieria, pero ora ku el a krese bira grandi, DOA ta ta okupá práktikamente ful un blòk. DOA su edifisio na Paardenbaaistraat ta mas ku sinkuenta aña i esaki a trese kuné ku su karakteristika den arkitektura ku e tene, e diseño a hasi el ku ta un monumento awor aki. Apa i ata a disidí di hasi un proyekto bunita di djele. Unda ku nan lo bai ta renob'el i dun'é su karakter bèk, tres'é den su shape ku tabata antes, den su gloria anterior, i ku e lo wòrdu preservá pa nos futuro generashonnan por apresiá architekturanan di añanan di diesnuebe kuarenta. E meta ta pa brinda informashon na nos bishitantenan, konsiderando ku e ta dilanti di nos puerto. Prinsipalmente pensando riba nos bishitantenan ku ta bin ku barku ku tin algun ora so riba nos isla. Ounke ku e grado di satisfakshon ta hopi haltu kaba, mas informashon nos por duna nan i mas nos por laga nan sa di kiko un posibel biahe di regreso lo por brinda nan komo Aruba, mihó nos ta posishoná nos mes pa konvensé nan pa regresá Aruba ku avion i disfrutá di nos isla. No solamente nos ta proveé informashon ku ta útil, pues, di nos turismo krusero, pero tambe di nos historia, di nos festividatnan, mustra produktonan lokal, artístiko, pero nos ta hasi esaki na un manera diferente. Nos ta hasi esaki na un manera state of the art, manera nan ta bisa, usando teknologia, permitiendo e bishitante pa tin eksperiencianan interaktivo, y tambe virtual, pero algo sigur innovativo pa Aruba y mi por bisa kisas te hasta p'e region di Caribe. Pues mester pensa aki ora bo biaha bay ciudadnan grandi of marcanan renombra manera Heineken cu ta haci uso di un Heineken Experience por ehempel, ta algo asina ey nos ta visiona pa e Visitor Inspiration Center nobo. Pa nos e oportunidad aki no ta algo nobo. Ya caba den pasado ata a evalua, incluso muda nos oficina pa e edificio aki cu ta un monumento. Nos kier a restaura e monumento, pues e causa eynan patras di kico nos ta celebrando awe y cu e ocasion aki ta sigui ta hopi importante pa ata restaura un monumento. Pa nos e ta un bunita oportunidad pa parti di nos vision di a haci uso di e edificio eynan pa provee informacion, pero tambe pa otro proposito. Nos ta logra esaki awor aki uniendo forsa ku, entre otro, Aruba Ports Authority, Ministerio di Turismo i Monumentenbureau Aruba. Pues e ta un placer pa nos por kontribuí na mehorá nos turismo, pero tambe na restorá un monumento na Aruba. Ta un edifisio masha masha bunita i moderno manera ki ta mustra aki i manera nan bisa kaba nos a solushoná un problema tambe den sentro di siudat pasobra nos lag'é para einan manera ke ta kere mi di eksperiencia den no time e ta bira un charter house loke nos no ke ta un edifisio. El a bira kaba despues nan a sere ku playwood. Mester hasié pasobra ta un edifisio ya 1947 balor historico balor monumental. Awoki nos ta bai restaurá i hasié den un ofisina grandi pa Aruba Ports Authority i tambe un visitor center pa Aruba Tourism Authority. Un bon notisia sigur na momento ku DOA tambe tabata selebrá awe 95 aña di eksistensia. Sí, 95 aña awe di Imagina bo. Dienst Openbare Werken. Asina mes. Sho, nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra manera ta konosí ta bai tin un pelea grandi grandi, ta bai tin un pelea masha grandi mes di den fin di luna, fin di yüni, fin di yüni e ta bai ta. Anto e ta bai ta, nos tin huntu ku nos un di e representantenan di e gran evento aki ku ta Victory Extreme Fighting Championship, ok? Y e ta bay conta nos un tiki con ta ke preparacionnan, ya Gerald Maduro ta bay conta nos con ta bay ke ticketnan, pasobra tin cierto seccion, ta diferente seccion tin, y tin di nan cu ta sold out caba. Imagina bo. Y si cuminsa uno mas caro ta sold out, si mi no ta hera. Pero feliz merdia, conta nos, con cos ta ke preparacion, e hendenan Aruba ta papia di dje, tur hende ta preparando pa esaki pasobra tin hopi sorpresa, tin bringadónan ku tin hopi aña, hendenan kier a mira nan topa otro i bosnan a logra. Sigur, sigur. Bon tardi Speed, bon tardi Patrick, bon tardi na tur oyentenan tambe sigur den sintonia. En berdad nos tin un par di luna kaba trahando duru pa lokual ta bira e tremendo e promé evento ku nos ta bisa bisa ta remarkando di e kaso aki e promé evento di e aña aki ku ta bai tuma lugar dia bintinuebe di yüni Victory Extreme Fighting Championship manera ku Speed ta bisa un total di diesshete pelea diesshete pelea tres di nan ta bai bira e title fight championship di e kaso aki dus e ta bai bira un kos ku ta bira grandi i nos tin Parti legend, manera ku bo bin ta bisando, ku nos ta tresiendo, ku nos tin un plaser i honor di por tin riba e fighting card, ku ku tin Aruba loko loko pa lokual ta e karchinan i e mesanan ku ta prepenta i a kaba. Ke men esaki ta bira un un pelea ku lo tuma lugar na na e na Baño Stadion. Aruba Entertainment Center. Korektamente. I nan e ta bai ta, pero diesshete pelea ta nifiká 34 bringadó. Bringadó, korekto. Tanto lokal i internashonal ta biniendo for di Paraguay, for di Colombia, For di Repúblika Dominikana, for di Hulanda mes i mas ku klaro for di Aruba nos tin nos legendarionan ku nos t'ei pa den e kaso aki suport i respaldá. E pueblo di Aruba ta respaldando na e kompra di benta di karchi ku nos tin ku nos a start nan ka sali den e promé tres oranan ya kaba e sekshon di VIP Gold tabata sold out. Den e promé luna ya kaba e parti di e zilver tambe a sold out. Nos tin solamente algun mas karesa den e kaso aki di e brons i tambe e platinum ku ta e parti ariba. Dus i e parti general ta bayendo bon. Nos ta sumamente kontento, agradesido na e reakshon di pueblo di Aruba ku ta ku ta respaldando nos sumamente grandi. Hopi bon. I ki ora ta kuminsá? Porta ta sa ta habri trempan for di ya kaba sinku ora nos ta habri porta den kaso aki na Aruba Entertainment Center pasobra ta dishete pelea ta bai tin. No ta fácil, tres title fight nos tin tambe sigur nos tin un honor y un placer di bai trese y djakinan nos ta invita mas claro binticuatro ora pa ta ei presente pa e yegada di un di e legendnan den e mundo di MMA, UFC den e kaso aki ku ta yegando Aruba. Nos ta papiando di nada mas y nada menos cu Jose Aldo, King of the Jungle di Brazil, ya caba ta confirma su pasashi ta paga, e estadia caba ta ta geregeld, e ta yegando Aruba den e caso aki pa como un special guest star pa pa den e caso aki evento, e prome evento cu nos ta sa tranca sali cune y mas cu claro manera cu semper mi a bin ta bisando bo nunca sa e guy ki E bin ku su hendenan ke ta bin kuné semper un video, un potret ku e por saka post riba su su social media kon grandi ku por bira pa Aruba i no solamente pa Aruba pero e fighternan ku ta bringando e nochi aki. Dus e ta algu ku ta bira grandi. Nos ta agradesido tambe sigur na e manager ku por a logra esaki i i nos ta looking forward, looking forward pa lokual ta bira dia 29 di yüni. 29 di yüni. Ok, wèl e ora ei i ki ora bo siempre sa e kaba ruman? Nos tin permiso te ku honor, dus despues di esei no por bai. Ok, y peleanan ta bay ta on, ta bay tin no ta bay tur cos, tin seguridad. Correcto, seguridad ta on point. Pero bo ta bay cay no? Bo sa den ring, den ring. Nos ta keda menciona den ring, manera cu bo para, bo tin un, bo tin gana di haci algo pafo e ring, automaticamente bo ta fo dicon pasobra esaki ta un nivel di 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 calidad sigur di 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 caso aki di evento cu nos ta presentando di di cu ta bay ta halto. Dicon? Djis pa mi menciona un parti di esaki. Den pasado esaki no a tuma lugar pero den e caso aki cada fighter ta bay haya su frenel cu su nomber den su fam den su fam den e caso aki den su lomba, su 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 gear ta bay tin den e caso aki su glove, su trainingspak, su su training sport bag tambe completamente. Di VXFC y y ta pa nos por hisa e nivel y manera cu nos a bin ta bisando nos tin tres title fight pa mi por djis menciona. Pero esey ta e ultimo tres peleanan of? No no tur bringador ta haya tur bringador ta haya nan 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 gear completo. Ok pero e e title fight nan. Esey ta e ultimo tres nan. E ultimo tres nan. E ultimo tres nan ta bay ta e faha cu nos tini anto esun di mas pisa nos por bisa ta esun di extreme. Eynan nos ta treciendo dos legendario cu nos no a menciona, dos legendario kende ta den e caso aki, Johan Cruz. Sí, sí, esey pa conoce. Tur hende conoce e guy aki y mas cu claro Joziro Buyey ta biendo pa e extreme fight den e caso aki, kin mi por papia di djele? Nan ta bay ta brigando cu un glove masha masha chikito mes y no ta bay tin ground floor. Ke men si bo kai, refi ta konta bo yega te djes, bo ta lanta para, ta sigui bringa. Ke men ta mira ta peli gai pali homber mes ta bay tin e dia aki. Hopi bon. I e nan dos ta topa otro? Korekto. Ah, ta nan dos? Ta nan dos ta bringando. Esei ta e main event djanochi. Johan Cruz kontra Jaziro den e kaso aki Buyey. Nan tur dos ta den un tremendo training camp. Ambos nos ta bishita i a kaba i nan ta bayendo tremendo. Nos por djis menshoná promé ku esei tambe tin un title fight ku ta e middleweight title fight. Den e kaso aki nos papiando di El Matador. Den pasado El Matador Carlos Matos a bin Aruba i a hasi furor. Aruba tambe a sa di defendé nos bandera pero mas ku klaro e ta bai ta enfrentando tambe sigur Damian Babayaga Pinas ku den e momentonan aki ta na Brazil. Den trainings camp preparando pa e tremendo pelea aki pasobra e tin ku bai saka kara dje Aruba. E fight prome ku nan den e kaso aki tambe ta un title fight. Den e kaso aki nos ta papiando di nada mas i nada menos ku The Golden Boy. Despues di sinku aña nos ta bai ta hayando Clayton Raven The Golden Boy pa bringa aki nan na Aruba. E ta kampion aktual kampion tambe sigur di Enfusion den su middleweight i nos ta sumamente kontento ku nos por haya permiso di Enfusion, ta un divishon tambe sigur di di MMA hopi rekonosí i e ta kampion dus bo mester sa ora bo ta kampion bo por bringa unda ku bo ke ta depende di e kontrakt ku bo tin firmá i nos a logra haya den e kaso aki Clayton na Aruba representando Aruba bringando bo un faha tambe kontra den e kaso aki un guy di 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 den e kaso aki. Laga nos cheki di biaha kinanan. E ta brinkando kontra nada mas i nada ménos un guy for di Colombia. Den e kaso aki e ta e ruman di Alex Torres ku ta bini na Aruba i nos ta menshoná tambe. Tur ta bringadó konosí. Tur, tur, tur ta bringadónan konosí, hendenan di taya ku tin bon, bon, bon sigur gara tambe den e mundu aki. Anto awe eksklusivamente nos ta lòs un notisia ku no tabata na nos fabor outomátikamente. Lamentablemente despues di un lekshon hopi pisá den e kaso aki nos tabata tin Eva Net riba nos fighting card, pero lamentablemente el a el a get injured. I nos ta pidiele danki pa su soporte i mas ku klaro un pronto rekuperashon djaki banda. Pero nos ta zòrg pa haya un persona ku nos ta tinele kla kaba pa VXFC dos den e kaso aki. Pero el a bisa mi, nos ta topa den gym den un entrevista ku otro brigadó, el a bisa mi, Gerald, nos ta kla djawe pa mañan mes. Manera ku nos a tene e notisia di di e kaso aki Evenet, nos a dale un yamá, papia ku su manager i den un tempu rèkòrt awe nos tin pa anunsiá na Aruba ku The Boss Aldrich Cruz tambe ta riba e fighting card aki di VXFC. Dus kos ta grandi Aruba. Aldrich Cruz ta bai bringa. Aldrich Cruz den e kaso aki ta tumando lugar di den e kaso aki Evenet. Ku automaticamente despues di seleccion nos mester a busca un guy di caliber y den e caso aki nos ta bay tin Ivan Net, danki sigur na su support, pero nos ta bay tin Aldri Cruz, the boss, bringando, representando Aruba tambe sigur contra di di un guy duro, un guy cu a duna miliar tambe den pasado, basta dolor di cabes, pero un guy cu ta bin pa pa saca su cara y y den e caso aki ta bay topa cu the boss Aldri Cruz, nos tinel riba nos fighting card. Ok, awor esnan ku ke kar achi ta un biaha mas ta unda, telefon, kon nan ta hasi? Den e kaso aki pa tanto bo mesa di bo ta haña na D22, mi ta papiando di esun nan ka resta, no tin muchu mas, esun nan ka resta. Mi ta bisa bo nos tin 10% falta pa e wòrdu sold out, no. Bai buska bo ticket, Den kaso aki pa bo mesa brons a resta i algun den platinum. Esei bo ta heli na D22, kina mes? D22 bo ta haya bo bo parti di mesanan. I parti general i ringside bo ta heli na Ritz Boulevard, Ritz Dakota i Ritz Savaneta kina na Aruba. Ok. Shownan, buska boso ticket paso dia 29 di juni den Entertainment Center. I nan ta kaminda e pelea lo bai tuma lugar na Dakota. Dakota. Dakota i nan e pelea lo tuma lo bai tuma lugar. E lugar ta bai ta rand rand di hende den e evento grandi aki. Ta un deporte ku hopi hende ta mira. I esaki ta un di e peleanan ku mi mester bisa ta mas mas grandi prepará, bon hinká den otro, ku bon organisashon. Ku ta kla pa bai duna un presentashon na e amantenan di e tipo di deporte aki. Wèl, mi ta desea boso tur klase di éksito i si bo tin algu mas di bisa, tres'é di biaha pa e hendenan sa. Korekto. No, pa mi korigí, nan a kaba di rekordá mi, Federico Torres di e kaso aki no ta di Colombia, ta di Paraguay. Dus nos tin un gai di Paraguay tambe ku ta biniendo. Dus un koki ta bai ta grandi. Djis pa mi por menshoná tambe pa tur hende ta na altura, dia kuatro di yüni binidero okinanan nos ta bai tin e promé face off talk di e kaso aki. Ku den e kaso aki Johan Cruz i Josiro Buyey e ta bai ta un live session tur hende ku ta skuchando por follow nos Facebook nos ta bai ta live e dia aki pa prome biaha nan ta bai ta kara kara sinta ku otro pa nos por duna nan e pregunta ku nos tin pa hasi nan den e kaso aki bishita nos Facebook page VXFC follow e pa bo keda na altura dia 12 di juni nos ta bai tin e open workout dia 26 di juni nos ta bai tin e Photoshoot, dia 27 nos tin press conference, dia 28 ta e official weight day den e caso aki y dia 29 nos ta bay tin e fight day. Fight day cu sigur mi kier a gradici prome cu tur cos na 24 ora dot com enfoke bo guia danki na tur e support cu nos ta duna boso ta dunando nos den e caso aki. Gradiciendo Balashi, gradiciendo Net Shipping masha masha danki mes. D22 Ritz den e caso aki na Fijo. Na Big Mama Grill, masha masha grandi mes pa e support, na Creatique Store, na Island Ginex, na The Hooker Fishing and Charter y mas cu claro sin lubida na un di e sponsornan tambe cu ta join nos den e ultimo rato aki, kende ta World Trade House Aruba cu nan boter di biña di Aviva, masha masha danki mes y invitando e pueblo di Aruba. No warda te final, pasobra despues no ta bai tin mas mesa. Buska bo mesa wokinanan, awokinan ta fin luna. Probechá, buska bo mesa, buska bo entradanan, pasobra nos tin ku topa dia 29 di yüni, e mihó evento i e promé evento di MMA di aki na Aruba, 2024, VXFC. Nos ta warda bo, Aruba Entertainment Center. Danki hermano, tur kos bon i éksito. Masha masha danki. Esaki ta pues e preparashonnan andando den full swing, faltando apenas un luna, un tiki menos ku un luna, Pa e evento grandi aki ku lo bai tuma lugá den Entertainment Center aya na Dakota. Nos ta bai sigui ku mas informe. Pascal, bo ta ei? Duro. Duro, manera semper. Ok, pero laga mi basa un rato aki. Mi kòrda bo ariba loke ta e e mega e garage sale. I esei ta di Ecosun. Pasobra awor aki ta e momento ku bo tin ku kumpra, probechá di e sol lo kayente, krea energia. I baha bo prijs di koriente, anto drasticamente. Tur esei ta posibel ku Ecosun. Tuma kontakto ku nan, papia ku nan. Laga nan mes konta bo, splika bo. Nan tin un prijs i e prijs ta inkluí tur kos, e trabou, e instalashon, delaste un kos ta inkluí den e prijs aki. Ke men abo no tin ningun doló di kabes. Nan ta bin pone, nan meta bai DTI, nan meta handle ku Elmar, nan meta hasi tur kos, pa asina abo por yega na bo panelnan solar. I bo por paga poko poko tambe, nan tin garantia di diesinku aña, bo por paga den kuater, sinku, seis aña i bo ta baha bo preis di koriente drastikamente. Esei ta ku Ecoson. Tuma kontakto ku nan awe na 699 37 70. Esei ta nan number di telefon. I meskos tambe mi kier a bisa bo ku ku Gloria tambe ta ei pa bo, no? Sí, Gloria. Gloria ta ei pa bo. Anto na Gloria bo bai wak bo movie. Kon por laga? Bin wak bo movie aya na Gloria i nan ta bai tin nan ta bai tin diferente peliculanan nobo ku a drenta. Por ehempel, ayer a yega Winnie the Pooh. Blood and Honey 2 y tambe bo tin e Bad Boys Ride or Die, bo tin The Dead Don't Hurt, tur esey ta peliculanan nobo nobo cu a yega na IMAX na Gloria y na e movienan cu ta cay bou di Gloria. Ke men bo bin bishita nos e weekend aki, bin come dushi na Gloria, bin come PF Chang, bin come Olive Garden, pasa Starbucks, Let Us Eat, Pizza Pizza, ice cream, bin ke muchanan laga nan hunga den Stay and Play, bay na Gloria Market cumpra loke cu bo kier tambe, conan di calidad, tur esey ta posibel y bin wak bo movie, bin sinta den VIP I nos mes ta sirbi bo kuminda, bin stoma bashí pa nos sirbi bo i bo saboriá bo kuminda mientras bo ta wak bo pelíkula. Tur esei ta na Gloria. E tambe bo ke bai Bogotá, bo ke bai dar un trip den un di e dies pueblonan pafó di Bogotá, aki ta bo chèns. Djaweps diesun di yüli te ku diesocho di yüli, Experi Tours ta prepara un estadia di shete anochi pa asina abo bishita e pueblonan impresionante rond di Bogotá. Ta trata aki di un tour den grupo y lo keda dos anochi na Guatavita Hotel, Campestre, Cabaña Bambú y sinku anochi na Chia, Hotel Uma Suites cu ta un dje hotelnan hopi popular mes na Chia. Pues nos cuminsa reserva. WhatsApp nan seis nuebe nuebe, sero nuebe, setenta, sinku nuebe dos, sinku sero seis nuebe i kla bo ta. Transporte tur kos ta inkluí den e trip aki. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Esei ta Smart Systems. Nos tin tambe un un sistema Un medic alarm ku bo ta paga ochenta florin pa luna, nos ta pone panel, e tin tambe smoke detector, tur esaki i kla bo ta. Tuma kontakto ku nos na sinku ocho ocho kuater dos sinku nuebe pa nos yuda bo ku e sistema di alarma i kamera tambe. Island Finance ta yuda bo ku 30 mil eldo awo, te ku 30 mil florin nos por yuda bo komo loan. Trese un kliente tambe i si e sera e deal, e loan, Nos ta duna bo shen dòler pa kabes, pa kada persona ku bo trese. Oxi Plus, e pildonan mágiko ku ta tene bo kurpa bon, ku ta tene bo bista bon, ku ta kontrolá i mantené bo kolesteròl i bo trigliserides na òrdu, ku ta mantené tambe bo diabetes, bo suku na òrdu, pa asina bo prevení diabetes. Tur esei ta ku Oxi Plus. Busk'é den tur botika, e ta wòrdu na Aruba mes. Nan ta prepar'é den un fábrika ku tin ku ekspertonan prepará, un kos prepará na Aruba ku ekspertonan i esei ta Oxi Plus. Diesocho pa dia bintiun di yüni ta bai tin un kompetensia di kontakto, Aruba World Cup Sports Contact ku ta bai tin na Aruba, anto esei ta diesocho pa bintiun, anto dia bintidos ta bai tin un pelea di bokseo, diferente pelea I ta bai tin un tambe di un persona, boxeador di profesional di Venezuela y Republica Dominicana. Busca bo ticket for e trempan caba. Kaartjenan ta obtenibel na Pay Punt Away, Manuelito Sports Bar, Hamaca Café y pa mesa VIP, 593 74 30. Esey ta e competencia di boxeo cu ta bai tin dia diesocho pa bintiun. Dia diesocho lo bai tin un tremendo, tremendo apertura colorido Aya na Centro Libertador Betico Croes y e pelea dia 22 tambe ta bay ta eyden. Aruba tambe mi kier a bisa bo mesora cu Kooyman ta warda riba bo, cora bon cu na Kooyman bo por cumpra tur material di construccion, pasa na Kooyman nan ta warda riba bo awe mes pa sheto di mainta te cu sheto di anochi, nuebe pa dos ariba djadomingo. Primito Pest Control ta e raton matador, flit paden flit pafo. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. 588 4000 ta e number di telefon. Meskos mi kier a bisa bo ku e restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Bo tin Ke Pasa, Café de Plaza, bo tin Surfside Beach Bar, bo tin tambe Fishes and More, bo tin. Salt and Pepper, sigui bai mas pabou bo tin Hadicurari, bo tin Mumba, restaurantnan dushi pa come ta restaurantnan di wine and dine. Bishita nan, nan ta warda bo. Dental Solution ta kla pa drencha bo djentenan pa bo. Bo dentadura ta importante pa bo atende ku bo dentadura na un klinika dental moderno i profeshonal i esei ta Dental Solution. Yena djente, ranka djente, blankia djente, tur kos nos por hasi pa pone implante ta parti di e trabounan di Dental Solution ku ta warda ariba abo. Tambe mi kier a bisa bo ku Airtec tin bo airco pa bo. Probecha bai buska bo airco nobo nobo na Airtec, e TGM. Sí, nos tine pa bo. I kòrda ku bo por yama 583-9944 i nos ta bin deliver e airco pa bo. Esei ta Airtec. Apex, Apex ta keda na Barcadera. Nos tin e sementan fresco empaketá na Aruba. Esei bo ta haye na Apex na Barcadera. Nos ta bin deliver e pa bo. Nos tin santo tambe. Nos tin klinkers. Nos tin bloki di diferente tamaño, pavers, tur esei nos tin pa bo. Probechá. I awe nos tin e ganador tambe di e Digicel su Summer Cash Splash Campaign ku ta bek. Anto nan a awe ta tin e di dos ganador di e mil florin. Ayera un a gana, awe tambe Marlene Fackler. Marlene Fackler a gana ora ku el a haña un yamada, el ta tin el a hasi uso di e servisionan di Digicel i ora ku el a yama, no nan yam'é, homber el a keda el a El a keda como un sorpresa, el a keda contento cu el a haya e ganador, e ta ganador di e mil florin di di dos biaha di dos persona, pasobra ta 10.000, ta dies ganador di mil florin tur dia uno, y awe Mar Marlene Flecker ta di dos ganador y el a gana mil florin tambe cu Digicel su Summer Cash Splash Campaign. Bo tambe por sigui pa bo gana tambe. Tambe Nagico kier acorda bo cu nan tin un campaña awor aki caminda e road service vehiculo di futuro ta den bo man y abo por pint'e pa adulto y pa mucha. Ta bay tin cinco ganador cu hopi hopi premio masha bonita mes cu e color di e paraplu berde di Nagico. Nan kier bo haci e diseño y pinta e auto aki Ku ta e outo di futuro pa loke ta road service. Probechá, partisipá i gana premio ku Nagico. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania. Probechá, probechá, hasi uso di e servisio korporativo di Post Aruba NV. Tuma kontakto ku nan, 592 08 04, pa asina bo tin bo kurir i bo boude den servisio. Blossoms ta un restaurant ku ta keda na South Beach. Nan tin kumindanan masha dushi mes i hopi gustá. P'esei mi ta invitá bo pasa na Blossoms, saboriá bo kuminda. 586 3388 ta e number di telefon ku bo por reservá pa bo bin sinta na e mes di teppanyaki i disfrutá bo kuminda prepará bo dilanti. Un seis sinku ta e number di forenses si bo ta envolví den un aksidente. Tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Esei ta un seis sinku di forenses. Tambe A to Z, Roof and Home Restorations. Nan ta drecha bo dak di kas. Probechá den temporada di orkan pa abo prepará bo dak. Reforsá bo dak pa bo tin pa bo no pèrdè bo dak pa motibu di biento fuerte. Yama A to Z awe, 741, 48 dies, 741, 48 dies, i nan ta bin inspekshoná bo dak pa bo. I Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugar pa otro, pa rosa tereno, basha edificio abou, lanta tur cos bay cune. Haci uso di nos servicio na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e cas di e sit on this, e stoel cu bo por sinta oranan largo sin cu bo lomba ta wordo afecta den futuro. Bay seca nan na Frankrijkstraat, bin seca nan, bishita nan y naturalmente nan ta cla pa atendé ku bo ku nan personal amabel i atento pa tur kliente. Bin bishitá nos awo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. CarQuest ta keda na Piedra Plat i tin tur loke bo mester pa bo outo keda up to date, limpi, ku tapijt, ku wiper, ku service, ku oil filter, air filter, azeta, taira nobo, bateria nobo, verf pa verf outo. Tur esei CarQuest tin pa bo. Na Piedra Plat CarQuest ta situá. Fast Ticket and Branch, Bo ta bai biaha? Bai book bo ticket awo na Fast Ticket and Branch ku ta keda entre Digicel i Wendy's Boulevard. Tambe kòrda ku ariba Inter Island Express ku ta un avion di fas ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Tuma kontakto ku nan mesora pa asina nan yuda bo. Eco gas di bo bòter di gas e ta keda na tanki flip. Pasa na bentana, paga i nos mes saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. E ta konta meskos tambe pa Eco gas na San Nicolas. Bo ta patras di ex planta di refresko, einan nan ta situá. Paga na bentana, nos a saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo. I kampion ku ta warda bo te ku tresor pa bo buska bo piská fresko fresko awe. Bo piská fresko na kampion nan tine. E djampou pa bo saboriá wikènt aki na mochi i na filèt. I tambe piská korá di plato. E. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Si, bishita varios ciudad pafo di Bogota pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps diesun di juli pa djaweps diesocho di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Koiman. Together we'll get the job done. Koiman. There's always something to do. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia diesshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey pa bo mesanan VIP na D22, e parti general e ringside na tur e rits aki na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Luna di locura, ban cas cu ne, Lotto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco, loco, cu Lotto cinco bo pa bo ganele. Loco, loco, ay cu ticket gratis bo por hañele. Ay ta luna di locura, Lotto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Lotto cinco, ban pura, e luna aki. Loco, loco nos ta gane. Ay ta luna di locura, cu Lotto cinco. Pa mas informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un. bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin cumpra bo Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Impact Hub Aruba, University of Aruba, Chamber of Commerce Aruba, and the Ministry of Economic Affairs presents OSTA 200 Incubator. Join OSTA 200 Incubator. Turn big dreams into your reality. Whether you're starting a new business or expanding your existing company, enroll to gain knowledge and get a chance to win a startup or scale up funding. Visit osta200.com for more information on how to enroll. Powered by Web Aruba NV, Satan Aruba NV, the Aruba Tourism Authority, and CNO. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo! A bira dos or mas cinco minuut, ora exacto kinan den studio. Awe den or di mainta, web Aruba NV hunto cu Brede Noord a firma pa un planta temporal di 20 megawatt. Um, tocante awe mainta, ki rato nos si conversa un tiki mas y contaba un tiki mas di e desaroyo aki. E koki ta men ku nos no tin e forsa sufisiente na web pa ko. So tu generator ta ku ta bai aktivá pa situashonnan, so nan sinti un pik tambe ta bai bin. I ainda falta hotelnan pa habri, falta mas kos pa bin ku ta pone un peso grandi ariba e ariba Web su produccion. Web ta bisa ki nan desaroyo economico recien hunto cu e aumento drastico di turismo y construccion combina cu cambio rapido di clima a impone desafionan nobo riba suministro di energia na Aruba. Un mision hopi importante di web ta pa sigura binticuatro shete comunidad industria ta suministra cu suficiente energia di calidad. Ke men e. Pero koke ta bay kosta pasobra e ta e ta motornan di diesel. 11.5 miyon dòler. Nan a bisa bia pasá ku na Kòrsou koriente mas karo pasobra nan tin turbina di diesel òf ta kiko, p'esei koriente ta karo. I nos tin heavy fuel oil. Anos tin heavy fuel oil ku nos otro sistema mas moderno etcetera. Awor ke nan ta bay riba motornan diesel, generatornan grandi segun mi ku ta traha riba diesel. Ke men esei ke men ku gastunan ta bay subi trobe na web. Asina mes. Aki rato nos si konta bo mas esei. Mientras tanto Marco Espinosa ta for di Culture Café, pasobra dentro di poko ta bai tuma lugar Firmamento y de caso aki specificamente e ta bay pa e desaroyo di exploracion di gas y petroleo. E compania Mericano Armstrong a yega na un deal cu gobierno di Aruba, specificamente cu cap cu ta Compania Arubano di Petroleo y nan lo yega na un acuerdo pa explora un inversion multimillonario den economia pa cuminsa un exploracion y eventualmente mira si Si Dios ke ku lo tin gas òf lo tin petroleo den nos subsuelonan di nos isla ku lo por kambia henter nos ekonomia i henter nos finansa públiko. Marco, kiko ta e sentimentonan ku tin ei banda? Danki Patrick pa e pase. Asina pues nos ta aki for di Culture Café di Minister Glenbert Croes cu tabata wardando nos hasta rato pasa ey pa asina aki duna nos su declaracion riba locual ta inicio di firmamento. Nan ta wardando algun di e stakeholdersnan aki yega pa asina aki duna inicio na e ceremonia, un ceremonia sigur historico y a bolbe scoge Culture Café, a bolbe scoge San Nicolas pa haci esaki posibel. Mas trempa mi tabata na web tambe unda awe sigur locual ta e tema di energia tin diferente Logrannan of metanan historico y firmamentonan importante pa asina aki sigui desaroya locual ta e campo aki energetico. Mi tin Minister Glenbert Croes aki presente. Minister Croes, duna nos kisas un sneak peek riba locual nos ta bay teniendo cuenta aki na San Nicolas. Mi ta kere ta un dia grandi pa Aruba y nos ta na e capital industrial di nos pais cu ta San Nicolas. Awe Compania Arubano di Petroleo, nos compania nacional, Hunto ku Armstrong Oil and Gas i nan supsidiario lokal, nan kompania lokal ku nan a lanta ku ta Andicuri Oil and Gas ta firma e kontrakt pa nan kuminsá e eksplorashon di di gas prinsipalmente, pasobra esei ta loke nan a identifiká, pero manera ta bisa unda bo haya gas bo por haya petroleo i mi kier kere pa nos pais ku gran konvikshon ku esaki ta bai habri un era nobo, un kapítulo nobo den bida di di tur hende na Aruba sin sin eksepshon. I despues di lunas di warda pa no solamente prome parti di negoshashonnan, e aprobashon preliminar, e estudionan adishonal ku a wòrdu pidi, finalmente Minister Chapiara Capasi a duna e aprobashon final i awe E firma ta tuma lugá. Obviamente nan ta bai man na obra, nan ta pone man na obra di biaha ku realisashon di e trabounan ku mester tuma lugá. Awe presente lo ta e boto lo haya ehekutivo di direktor di Kompania Arubano di Petroleo señor Jeremy Cruz, lo por haya e miembronan di e hunta direktiva di Kompania Arubano di Petroleo, lo por haya e e ban bisa e direktor di Andicuri Oil and Gas ku ta e ceo di Armstrong Oil and Gas i alabes Bill Armstrong ku ta e ceo i fundador di Armstrong Oil and Gas tambe parti di e ceremonia aki. Atrobe como Minister di Energia mi ta hopi contento di e momentonan aki cu mi ta bisa destino ta pone den caminda den bida di henter nos pueblo, di henter nos pais e oportunidad grandi aki cu lo por trece un nivel di prosperidad pa generacionnan nos dilanti, nos pueblo actual pero pa generacionnan nos dilanti cu Dios mediante cu manera ta bisa, manera nos mayornan ta gusta bisa pa nos usa sano huicio den defini un structura di manera ta bisa percura pa tur hende mira beneficio di dje den nan cartera pero tambe nan ta bisa traha dam warda awa pa e futuro generacionnan y mi ta kere esey ta e momento grandi cu nos ta bay biba y mi ta gradici tur prensa presente bosonan tambe pa ta testigo di e momento especial mi ke mi ke mi ke usa e palabra historico no asina light sino ke peso debido ku e lo ta un dia ku lo defini defini no solamente ke lo ta un dia historico pero lo defini historia di nos pais. Minister, e timeline pa lokual ta e awor e pasonan ku ta bay sigui nos dilanti? Bon, firma inmediatamente e coordinacion e coordinacion entre Compania Arubano di Petroleo y Armstrong ta cuminsa. Lo mi aprecia si bo por entrevista. e personanan enkargá ku e proyekto pa nan duna bo un lineamiento, pero e realidat ta ku bo ta bai bo ta bai nos ta bai nan ta bai man na obra di biaha, nos ta bai man na obra di biaha, ma wak e komunikado di prensa Marco ku nan a prepará pa no solamente pa Aruba pero tambe internashonalmente pa asina sigurá ora bo ora bo wete kontenido e ta kere esei ta sigurá ku e trabounan ta bai tuma lugar di un forma hopi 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 aselerá. Danki minister. Danki. Pues minister Glenbert Croes aki yegando na e sitio pa asina aki tambe duna nos mas di lokual ta bai ta e siguiente desaroyonan relashoná ku e firmamentu ku ta bai tuma lugar aki na Culture Cafe. Minister President Evelyn Wever Croes a kaba di yega. Benny Panea, Minister President Wever Croes a kaba di yega pa asina aki tambe ta saludando e delegashon di Armstrong aki presente. Pa asina aki tambe nos duna inicio na lokual ta bai ta un seremonia ku ta bai tuma lugar aki na San Nicolas, un seremonia historico sigur pa e pueblo di Aruba. Patrick Speed, nos ta bai en bibo riba nos Facebook page pa asina aki duna e cobertura completo na lokual ta e seremonia aki y asina aki tambe nos duna cobertura na lokual ta bai ta e siguiente desaroyonan relaciona cu lokual ta e exploracion, boramento pa lokual ta gas y petroleo. Patrick, ami ta bai busca un rato e number di NPR pa wak si nan por haci un audit di nos 24 horas su master control. Back pa studio. Ora bo yu playa, Alá ta atendé ku bo, tende? Alá ta bentá bo for trapi. Djis aki rato. Sigui maha ku su pais. Awe si. Pero tende, e, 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 ke men Aruba keda pendiente riba nos Facebook page di 24 ora aki rato, pasobra apart di nos noticiero, nos ta bai ta live tambe for di Culture Club aya, Culture Café. Culture Café. Na San Nicolas. Den studio na momentonan aki nos tin e representantenan ku ta preparando pa un enkuentro di futbòl veterano. I nan ta huntu ku nos aki na e momentonan aki pa asina nan Hala un diki banda pa mi. Si, bira e mikrofon, Pascal, bira e mikrofon. Ya, asina. Pa asina nan splika un tiki ariba un enkuentro di futbòl veterano kaminda ku SV La Fama Boneiru ta na Aruba pa topa ku River Plate. River Plate tin su veld no, pa no lubida. Bo ta pasa tur dia banda di dje den Belgestraat. Ki ora bo sali for Wendy's, Pedro sali for Wendy's, e tin ku pasa dilanti pa yega su kas. Ke men, e ta yega riba veld, pero e ta pasa dilanti dje si. At least pasa wak. Pasa wak. Ya e di edat pa hunga veterano tambe no. Pero ta bai tin un enkuentro amistoso i dediká na un persona, un baluarte di futbòl tambe ku tabata hunga pa River Plate. Anto E representantenan, organisadornan ta huntu ku nos, uno di SV La Fama Boneiru i tambe un representante di di River Plate. Ladies first, kon ta bai? Felis merdia. Kon a bai ku bosnan? Felis merdia. Bon danki. Bosnan ta prepará? Ai si. Promé ku puntra bo si e bar ta kla, mi ke men puntra bo si e vèlt tambe ta kla. Si, e vèlt tambe ta kla, si. Konta nos, unda ku ke nase i kiko ta e rason? Boso tin un motibu speshal i bunita ku boso ta bai tin un enkuentro futbolístiko awe? Sí, wel, La Fama tin ya ta hasi e varios bes caba cu nan ta bin hunga na Aruba cu diferente team. Anto di aña pasa nos tabata bezig cu nan, pero pa hasi esaki aña pasa e no a logra, den aña aki sí nos a dicidi di hacié y e ta un manera mas bunita cu River Plate a titula den 35 plus campeon y 40 plus campeon. Anto ora nos ta hasi esaki, anto nos ta bay dediquele na un baluarte di River Plate cu ta Edward Clarissa. I e e wega tambe ta bai pa un bon kousa ku e entrada ta bai ta pa Fundashon Cas Marie. Fundashon Cas Marie. Awor kiko entrada lo bai ta? Kuantu wega lo bai tin? Ta un wega, Un wega ta un bai tin. enkuentro? Un enkuentro ta bai tin. Entrada ta bai ta kuater florin pa hende grandi anto un florin pa mucha. Un florin pa mucha, kuater florin pa hende grandi. Amigo, bo bin for Boneiru? Si. Ba laga cabrito pa nos come bou nan. Ay, lastimamente duana nan a kita nan fi nos. Pero conta nos, bo sa ta na Aruba, mi ta contento di tene bosnan, mi ta mira bo tin un bonito shirt, bo tin un shirt cu un bandera di Aruba y un di Boneiru y nan banda di dje, ke men esaki ta bai ta e uniform tambe pa awe? Candela, esaki ta e uniform cu e seleccion ta bai biaha awe tardi for di Boneiru. Nan ta yega Aruba mitar di seis djawe tardi. Y awe nan ta hunga? Y nos ta hunga awe nochi mes pa mitar di nuebe. Mirando ku mañan normalmente veteranonan ta un ariba djasabra, pero mirando ku tin Champions League, e intenshon ta pa hala mas hende na na e kancha. Ta p'esei nos a kies tòg pa nos a opta pa hunga awinochi mes. I manera e kolega bisa ku ya, nos ta bai enfrentá River Plate, nos a mira ku nan a titulá kampion. Esei mi ta haña great paso e ta bai hala hende mirando ku nos no ta bai bende nos kueru barata. Dus yega vèlt i presensiá un bon futbòl di 35 plus. 35 plus. Ke men ta bai ta awe nochi shownan, ta bai tin bar i kushina i entrada mani pariba mani pabou. Tur dos banda. Tur dos banda. Tur dos banda, si. Tur dos banda di River Plate ta bai ta anochi, dushi no tin solo, ta lus di stadion tin encendí i bosnan ta bon bini awe pa bin gosa un tiki i sostené Cas Marie tambe ku boso entrada. Un florin pa mucha, kuater florin pa hende grandi. A mi ta e poko barato si, pero no, mi ta e poko barato. Pero mi mi ta e ta ya, bos ke atrae hende, bos ke duna tur un chèns pa bin mira, etsetera. I pa un bon kousa tambe. I pasobra kon bo mira na na Boneiru nos a yega hasi el e aña pasá ku e sinkuenta plusnan kaminda nos a tin un torneo anto tur e ekiponan di sinkuenta plus a a yuda ku algu ku nos por a entregá Fundashon Alzheimer Boneiru e e gesto i mirando Boneiru Aruba semper tin un bon konekshon. Momento ku señor Maduro a aserká mi so nos tin rato kaba pa ku e wega aki La Fama River Plate. Mi di kuné ya nèt bon momentu pa nos por enkontrá otro i tambe hasi algu, duna algu bèk na e pueblo di Aruba, pasobra ya e ta un un malesa, un ziektebeeld ku nos mester para ketu. I manera mi a bisa na Boneiru vários bia, futbòl ta un método ku nos por yega serka otro. I esaki ta esaki ta e momentu ku nos ta yega serka otro i ta p'esei e bandera di Boneiru i esun di Aruba. Mientrastanto. River Plate ta den e bario di Eagle ku Madiki. Awor SV La Fama di kua bario di Boneiru ta? SV La Fama ta bin di Rincon. Di Rincon. Si. Basta pa bou. Solamente, si. Solamente mirando e 35 plus. No ta manera na Aruba, bo ta ña bo ku bo tin hungadónan di playa tambe, Nikiboko, Terra Kòrá. Dus, Boneiru ta chikito, Aruba ta chikito, bo ta yega fásil. Bo ta yega fásil. Bo ta yega vèlt fásil. Bo ta yega vèlt fásil. Hopi bon. Awèl. E ora mi ta desea boso klas di éxito. Bo ke hasi un gesto spesial awe tambe? Super. Nos ke hasi uso di e momento pa duna señora Maduro pa su trabou ku el a hasi. Nos por a logra yega ieder geval pa haña Liver Plate komo kontrinkante. Esaki ta un shirt komo rekuerdo. Ku nos samenwerkingspartners tambe nan ta bisa, nos sponsornan. Kinan bo tin Fundashon Alzheimer Boneiru, e logo di esun di Aruba. Verffabriek Rioi Paint, nos tin Kadushi Distillery y si bo mira patras tambe un empresa di Hulanda Lebo Vastgoed cu ta nos atendiendo un gym den bario di Rincon pa cu un voetbalveld. Nos tin Sunbelt Realty tambe ta un sponsor, Multipost, ZR, nos no por gaña dos aña pasa nos a cu Dakota Stars den Britania pa Casa Cuna, tambe cu ayudo di ZR nos por a yega cu e seleccion. I tambe nos parti deporte di Boneiru, Indebon, tambe ku ta yuda super bon. Esaki ta un shirt ku mi ta kere ku Maduro momento ku e bin Rincon e por dali. E por dali, esaki ta su paspoort pa e drenta. Hoi bo. Super. Well, e ora ei, señora Maduro, danki pa tei i éxito awe i spera ku e pueblo sostene bosnan i amantenan di futbòl bin bira un tremendo wega ku ta ranka sali ocho ora i mei. Korekto. Mitad di nuebe. Kandela. Mitad di seis nan ta yega. Gezaghebber Jairo Evers wou bo ta pará na aeropuerto. Taxi kuater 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 Buchi Kunuku. Bo hende bo bonerianonan zorg pa ta e futbolistanan so ta yega pa nan no trese buriku ku nan pasobra nan tin masha mal manera nan ta bin e buriku tambe. Nan ta bin e buriku i buriku ta hasi fiesta kinan poko di graba un banda di kaminda i sa grita oh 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 mi ta kore tras di e otro mi sa ta buska un ko. Problema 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 so. Anto imagina bo ku na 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 nos a manda truck pa nan, nan manda buriku pa nos, pa bo sa. No, ta como Pa bo sa. Intercambio, intercambio. Intercambio. Boneiru ta na Aruba e fin di siman aki, deportivamente nan ta bai hunga futbol ku River Plate, bo ta invita yuda, pasobra bo ta yuda, no solamente bo ta pasa bon, pero bo ta bai yuda un instancia ku ta Fundashon Alzheimer, Cas Marie, mester di dje. I e den forma ki Boneiru ku Aruba ta uni deportivamente pa yuda un fundashon ku ta den nesesidat i abo por hasi bo aporte na esaki. Felis merdia. Tur kos bon. Danki, tur Éxito kos awe. bon. Ta dos or mas 21 minuut. Manera su bisa bo mas trempan ei, awe mainta tuma lugar un acto di firmamento importante na web Aruba NV. E ta hunto cu e compania Brede Noord. Nan a firma pa un planta temporal di coriente pa produci no menos di 20, dos sero, 20 megawatt di coriente. Alfredo Koolman, un homber contento awe na momento di firma e acuerdo aki, pasobra e ta bisa asina e por garantisa Coriente. suministro confiabel y duradero di coriente na e pueblo di Aruba. Nos cobertura for di web aki na Balashi ta sigui. Mi tin ingeniero Alfredo Koolman. Señor Koolman, conta nos, aki ta atrobe un meta cu web tabata primira cu mester a cumpli pa e temporada aki di calor cu nos ta bay ta surpasando y cu tin mester di genera mas coriente. Corectamente Marco, feliz dia un biaha mas, tambe usuario di 24 ora dot com. Si ta algo cu a base di informacion, datosnan cu nos tin, pero bo mester yega na analisa nan pa nos wak den ki direccion. E desaroyo di aña pasá ku nos el a kuminsá na mei 2023 i el a el a inkrementá ku persentahenan hopi haltu riba 10%. Nos a pensa na promé instante ku ta algu temporario ku despues di algun luna e ta e ta bai over na normalidat, pero esei a bira normalidat nobo i a base esei el a pone ku nos mester a buska datosnan, analisá e datosnan i nos a yega na mart último einan nos a yega na e indikashon fuerte ku e kresimentu ki ta bai kontinuá i ku e ta bai ta nivelnan hopi mas haltu di loke nos ta akostumbrá, mas o menos 20 megawatt diferensia entre 2023 i 2024, pues ta algu ku komo un kompania responsabel nos tin ku antisipá i nos tin ku tuma medida. Anto tuma medida inmediatamente ku urgensia i esaki a kondusí na e proyekto kinan den kual nos a challenge nos organisashon, nos project team i nan a kumpli kabalmente den logra di haya nan kaminda pa Breda Noord di forma ku anos di web pero tambe komunidat por konta ariba e gensetsnan, e ekiponan di Breda Noord. Na augustus una bes nos bai den e periodo ku no tin biento i e lunanan mas kalor di ku nos konosé riba nos isla pa dos pa durante un periodo di dos aña. Pues nos a tuma e medidanan na tempo, nos a perkurá ku nos ta fast track i ku awe nos por a sinta anto nos por a firma un lease agreement ku Breda Noord i ku nos tin e prome parti kinan e ta riba short term un solushon direkto ku nos mester di dje. I pues hopi orguyoso di mi koleganan i tambe di e kompania ku nos a yega na e logro kinan i ku nos por kumpli ku e komunidat di e forma kinan pa suministrá energia na un manera konfiabel. Señor Koolman, e invershon aki ta di parti web. Kuantu e ta i nos ta papiando kinan di ki tipo di motor, ta papia di containernan, kon esakinan ta opera? E ta e kuestion di Breda Noord, nan ta un kompania ku ta spesialisá den e tipo di servisionan kinan mundialmente unda ku di nesesidat temporario pa energia. Nan ta nan tin nan ekiponan ku ta mobil, nan por desplasá di un sitio pa otro. Anto ku den e kaso kinan nan ta bin ku diferente container na nos isla, na tur 18 ku den kual tin e ekiponan ku ta bai hasi produkshon. Nan ta e ta usa LFO i ku e ta bo ta sera un kontrakt pa sea ta dos aña òf mas añanan. Anto a base di kual bo ta bo tin diferente feesnan ku bo ta paga. Un rental fee ku ta basikamente lokual bo ta bo ta kumpli ku e kompania ku Bredenor i ademas di esei tambe bo tin momento ku bo mester di e produkshon paso no ta asina ku nos ta bai produsi usa e produkshonnan kontinuamente segun nesesidat anto ku pa esei tambe tin un rate ku bo ta paga i naturalmente bo mester kombustibel pa por kore e unidatnan kinan i pa esei nos ta usa LFO. Bredenor ta usa LFO i esei a nos tin ku fasilitá pa di forma ku nos tin e kapasidat kinan disponibel pa produkshon den web. A bira dos or mas 26 minuut. Esei tabata direktor di web Aruba NV. Alfredo Koolman e ta kontentu pasobra e momentonan aki e por garantisá na momento ku esaki ta kla un suministro di un máksimo di 20 megawatt di koriente na komunidat di Aruba. Web ta premira cu durante e E ta premira basá riba análisis profeshonal. E ta bisa desde mei 2023 a konosé un oumento enorme den demanda di koriente. Basá riba dato konfiabel ta antisipá mas oumento den demanda di energia awo i den e añanan benidero. Ta antisipá mas kresementu di ekonomia i bolúmen di turismo, pero tambe kambio klimátiko kaminda temperatura lo subi i keda subi. Ta premirá ku pa luna di sèptèmber i òktober próksimo, web lo yega na un demanda pik pa 165 pa 170 megawatt, mientras ku na aña 2023 e pik tabata 155 megawatt. Anto esaki ta na sèptèmber, òktober, ruman na desèmber ora ku Iberostar habri, Seekers habri i Sint Regis habri, e lo bira hopi mas pa cual mester activa y mobilisa djawo. Ora bon coriente no ta bay na Van Dorp compre riba shelf. Ta con bo tin cu bestel cu anticipacion. Contrario na Elmar cu ta wara ora cu tin problema despues nan ke bestel, web den e caso aki ta a premira e desaroyo aki di hopi tempo y a caba a activa pa awoki por ta asina leu cu a firma e plan pa e planta temporal di 20 megawatt aki di coriente. Pabien na señor Alfredo Koolman y su ekipo, na su team completo y comunidad ta confia den bosnan tambe riba un coriente confiabel, duradero y sin interrupcion di parti web Aruba NV. Mientras tanto shownan awor ke ta bo chance di like and share den purá paso nos ta bay saka ganador. Ainda bo ta na tempo. Like and share mesora paso saki ta premionan, pechi di loto, ticketnan di loto, cahanan di calypso, tambe chitos pa bo saborea y tambe ticketnan di Bingo Aruba, cupsnan di trempan cu 24 ora, e pechi di loto, e loto 5 pa mañan, e mini mega plus pa awe di 925 mil, tur esey tin. Manera mi ta bisa bo, wak e bannernan ku nos ta pone aki pa bo aki. Mira aki, wak e banner di loto tambe. Mira aki, esaki ta loke nos tin pa bo na premio. Pone pa mi, ala, e banner di loto, e banner di loto. Paso awe tin 925 mil eldu, pa abo tambe por gana ku shete florin. Bo liña ta na awa. Mira aki, mini mega plus, mini mega plus. Ko grandi tin 925 mil. I ainda bo tin ku like and share pasobra bo tambe ta un ticket bo hasi bo ta partisipa. Bo ta den wega pa bo pa awe nochi ku e regalo aki di 24 ora ku enfoke den like and share. Pues awe tin mini mega plus 925 mil heldu den premio. Ko grandi tin awe. I Manera ba awor ei, a señor Alfredo Koolman tambe a papia, laga nos scucha Minister Glenbert Croes tambe ta trece un tiki informacion dilanti relaciona cu e e generatornan pa garantisa suministro di coriente y stabilidad etc etc a base di demanda cu ta creciendo. Nos ta for di web paso awe ta un dia historico pa asina aki tambe por a mira y ta testigo di locual ta un firmamento pa locual ta 20 megawatt cu web por genera pronto mirando cu e demanda di coriente ta birando poco poco mas y mas riba nos isla. Permiti Minister Glenbert Croes, Minister Croes conta nos esaki ta algo historico. Sigur sigur, n'e momento cu ya caba e profesionalnan interno di web a ricibi informacion over pa nan planificacion kico ta e challengesnan cu los lo bay tin cune. E tema cu Aruba ta bira mas calor ke men demanda ta subi, cambio climatico, biento ta cay den lunanan di augustus, september cu e extra demanda cu tin riba loke ta power generation di web. Web mester a, manera ta bisa, planifica di bia pa e challenge aki y p'esey mes mi a recorda nan den mi discurso ora cu bia pasa. Wartsila a entregá e recip, ultimo recip, en todo caso pa awo, nos a bisa nos ta sumamente orguyoso di profesionalnan di web pasobra nan ta, manera ta bisa, kla pa aseptá e challenge ku ta wòrdu poní dilanti nos komo pais pa loke ta trata tambe e e extra desaroyo ku tin i e demanda extra ku esei ta pone riba loke ta generashon di elektrisidat entre otro tambe obviamente awa. Esei ke men ku nan a tene inmediatamente un request for information process. Nan a identifiká den apenas dos luna ken ta e mihó kompania, den e kaso aki e kompania Bredenoord di Hulanda, ku lo por provee Aruba i web e 20 megawatt temporario, pero temporario at least pa dos aña, pa nos por sigurá ku nos tin e sufisiente kapasidat di generashon i produkshon ku Aruba mester. I awe e firma di e kontrakt ta tuma lugá dos luna despues. So ta na mart e aña aki e proseso tuma lugá, awe nan ta firma kontrakt i na entre shete ku diesdos di augustus nan ta, nan ta bisa pone switch on. ku un dado momento e binti megawatt aki riba e tereno aki ku bo ta bai wak e kantidat di kontenidornan ku e ekiponan den dje, generadornan den dje instalá kinanan ta bira e backup, e temporary power pa pa web pa pais Aruba. P'esei mes komo Minister di Energia mi ke reiterá den e diskurso ku Alfredo Koolman komo CEO di web a delineá e roadmap ku web ta trahando riba dje pa loke ta trata tambe transishon na energia alternativa. Nos no por keda dependé di heavy fuel oil. Mientras tanto nos a haya lisensia p'esei pero nos mester bai den rumbo di energia alternativa y web tambe lo hunga un rol fundamental den e desaroyo. Y proximamente pa loke ta trata e solar park riba tereno di refineria tambe nos lo tin gran noticia pronto riba esey. Web e doctrina cu nos ta hiba den nos vision ta pa sigura cu nos compania di gobierno, web, Elmar Utilities, tur, tur otro. Y manera mi a bisa nan awe a lanta cu nan tin un ruman extra, den caso aki Aruba Wastewater Sustainable Solutions. Atrobe e ta e ta un consorcionan di companianan di di estado di pueblo cu nos obviamente ta hopi orguyoso di dje, tambe pa e profesionalnan local den nos empresanan di estado cu bo ta weta nan ta capas pa deal cu e challenge, reacciona inmediato pa e challenge riba e challenge y soluciona. Y e proyecto aki di e temporary power di binti megawatt entre web Aruba NV y Breda Noord ta testimonio di esey. Minister, con hopi mas pasenshi ta bay tin cual cual ta e retonan di distribucion? Pasobra e retonan di distribucion ultimamente tabata, si, naturalmente ni Elmar tabata uno basta grandi, mi ta mira cu ta tumando hopi plan di locual ta e produccion mes, no solamente cu locual ta e motornan aki, pero tambe locual minister menciona di e solar park. Pas pasenshi minister tin. Mi tarea, e realidad ta cu pasenshi mi no tin mas. Kiko esey ke, pero kiko mi ke bisa bo? Kiko ta e solucion pa e hecho cu nos no por tin pasenshi mas? Tuma accion. Y esey ta loke nos ta sigurando den e formula cu ta escoge pa sigura cu e partinan, e challengesnan cu Elmar tin, nan tin tur e apoyo den ehecucion, implementacion, tambe cu nos expertonan den Elmar, pasobra den Elmar bo tin poco di e expertonan cu ta cu ta icons den den carga e e e compania, hunto cu expertonan internacional, probablemente trahando manera ki nan tambe cu companianan internacional, cu companianan, nos companianan di gobierno, ke ama soluciona e problema. Ke men nos pueblo no tin pasenshi mas. Ke men nos mester e úniko manera pa bo deal ku e problema aki, e desafio aki ta take on the challenge, aktua awo, solushoná e problemanan awo. I e ta tuma invershon, bèrdat ta ku e ta bai tuma tempu, pero nos mester aktua lihé. E manera kon Web Aruba NV ta aktuando lihé ta un bon ehèmpel, un ehèmpel ku mi ta sigur na Elmar tambe nan lo apliká. Minister, e sindikato sta. Esaki por eso señor Glenbert Croes den un kombersashon awe ku Marco Espinosa for di Web Aruba NV pa presenta y celebra e hecho ku awoki Web ta haña temporalmente un planta adishonal di binti megawatt mas. Ke men esaki lo duna Web mas kapasidat di tal forma ku Web por bende òf pasa pa Elmar mas koriente, mas kapasidat pa Elmar di su turno suministr'é, distribu'é pa komunidat ku e demanda ta subiendo. Kada biaha bo ta tende, aha, kas nobo, kada bisa barionan nobo, lugánan nobo, hòtèl nobo, edifisio nobo. Ta rekerí tambe preparashon di parti Elmar pa bisa web, ey, mi mester mas koriente. I no laga ora ku sorpresa. Web a traha adelantá i awoki web por suministrá 20 megawatt extra. Esaki esaki ta final. Ainda mester prepará pa bin mas. Esaki ta bisa ki ta temporal ke men mester bai bek Wartsila pidi nan mas motor pasobra. Bo no keda dependé di generator. Bo no keda di generator. Bo ta bai tin mester produsí koriente mas barata. Bo mes un planta. Den bo mes un planta y garantisa e ora un suministro confiabel. Mientras tanto, Giselle Department Store, situá den kurason di Noord, ta bek ku nan grandioso i famoso baratio. Pa tres dia so, el a ranka sali kaba dia 30 di mei te ku promé di yüni e ta on. Habrí di ocho di mei di mainta te ku seis or djatardi, non-stop. I lo bai tin un surtido di artíkulonan ku Giselle ta brinda, entre otro saya, blusa, short, jeans, slacks, Camisa, t-shirt, sapato, kets pa mucha y hende grandi, articulo di cas y accesorio. Esey ta y tambe lingerie, hopi buki y coy hunga. Probecha, prijzen lo ta entre un florin cu binticinco eldo. Entre un ku tin bintisinko florin. I bo por pasa entre entre otro nan ta habrí i bo por probechá mesora pa bo kuminsá kumpra di bonan tambe. Esei ta na Giselle na Noord. Tambe Lee Sons ta kòrda bo ku nan tin e crazy deals riba e fruta i berdura na Lee Sons Food Market. Probechá, spar e fin di luna aki i bai buska bo fruta i berdura na Lee Sons ta prijsnan hopi hopi spesial. Awe nos ke felisitá tambe nos kolega Angel Coronel. Angel Coronel ta di fiesta. Awe el hasi 74 aña. I pabien mi amigo Angel Coronel, nos amigo Angel Coronel, hopi aña mas di bida. Tambe Francis Boekhout, hòmber di Nort, den Nort, Francis Boekhout tambe hasi aña awe. Amigo, hopi pabien tambe, tur kos bon. I y éxito tambe, hopi salud, etcétera, etcétera. Y, y corta riba, eh, sorry, eri, dale, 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 dale. Corta riba Mini Mega Plus, Mini Mega Plus pa awe, 925 mil euro na den porta di un millón. Mini Mega Plus pa awe, 925 mil euro. Esey ta e premio grandi cu tin awe probecha. Mane bo ta mira e banner ey? Ambo, esey ta e premio cu bo cobra. E ta, e ta, e ta shete florin. Mini Mega Plus, bo ta dal e premio di 925 mil euro, Pascal. Un ko completo, casi un miyon. Tambe awe na final di nos informenan nos kier manda un palabra di felicitacion na un persona masha masha special mes. Ta zundra hopi si, ta hopi fastioso tin ora, pero e ta masha sabí y bunita. Awe nos ruman Joanne Mo Arends a cumpli un aña mas di bida. El a yega, el a yega 45. Masha masha pabien y. Na Medellín ta aki? E nan ta un potret na Medellín mi ta kere brother. Na Colombia probablemente. Koffie ta bebe? Si, koffie ta bebe. Ta yu di Roland ku señora. Men awe tin cheese balls y kroket por nada. Awe ta dia di bai. Joel ta paga. Awe ta dia di bai Roadside Cafe seka su tata Roland Rolly. Y bis'é, yega bis'é pabien. Tur hende ku bis'é pabien di su prinses, su úniko prinses, e cheese balls ta lora, normal. Ke men pabien na Rolando, señora Lori, na Joanne, Christine, tur ku ta ta stima bo hopi, ta felisitá bo awe riba bo fecha natal. Mientras tanto bira dos Y or e mas treinta y ocho ganadornan, minuut. Pascal? E ganadornan. Nos tin dos ganadó. Di like and share awe, ok? Bo nan bai ku kaha di Calypso, ticketnan di Lotto, cups di Trempan, pechi di Lotto, ticketnan di Bingo Aruba, Cheetos, tur esei nos tin pa bo na premio awe. Ate ganadornan aki nos ta bai prepara nan pa bo. Pascal ta bai anuncia nan. E ganadornan djawe segun nos sistema di computer ka sake. Kòrda bon, esaki no ni Speed, ni Patrick, ni Alas. Bo laga Alas sake, Dominicanonan solo gana. Pero e e kaso aki e ganador ta Vivian Krozendijk, Vivian Krozendijk i Pascal Snelders. Pascal Snelders. Esei ta e dos ganadornan, Vivian Krozendijk i Pascal Snelders ta e ganadornan di e premionan awe Si bo di konosé Like nan, a Share. si bo konosé nan shownan, bisa nan, bisa Vivian Krozendijk i tambe Pascal Snelders ku nan a gana i bin buska nan premio na Likes Building ariba, parti ariba. E piso ariba, bin buska boso premio awe trempan trempan pa asina bo disfrutá di dje E fin di siman aki, ya bo sa, Vivian Krozendijk i Pascal Snelders, si boso konosé, bisa nan bin buska nan kos. Te ki nos a yega nos informenan pa awe djabièrnè. Nos ta teniendo un fin di siman 31 di mei, ultimo dia. Mi kent bisa esaki ta, Pascal. Ultimo dia di luna di mei nos ta teniendo un fin di siman, manera Speed a bisa, pisá, druk, fin di luna, tur hende a kobra. E bai suave, tráfiko, mañan djasabra tin e evento di Flip Flop na Harbor Arena. Despues di e ult, despues ku nan a mud'é di Bushiri pa pa Harbor Arena mi ta sinti ku a bin manera un Vibe un vibe positivo. Tur hende ke bai, tur hende ta yama, tur hende ta pendiente. Ke men djasabra, Tur hende den ambiente. djasabra lo bira ambiente di Flip Flop i nan for di Harbor Arena. Awe ta di sinku or, bintikuater or lo ta live ku un konferensia di prensa ku e ultimo detayenan i ku e artistanan ku mientras tanto a yega i ta yegando nos isla pa e evento aki. Mientras tanto, esun ku ke para outo paden ta paga diesinku florin. Bo por para bo outo den tereno di Harbor Arena. Ya ora bo kaba, bo ta kana, bo ta outo ta serka, e ta kuida ei den tambe i bo ta paga diesinku florin pa bo para bo outo paden. Djis pa boso sa. Pa bo tin un bista. Awe dje bia no? Awe dje bia. Sunchi dushi bo bosnan. Sunchi yen di energia bo fin di siman ta completo. Pasa un felis atardi, bon fin di siman, bai poko poko den tráfiko i nos ta konta ku bo djaluna bèk n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te djaluna.